Tujuah baleh rakaat sumbayang sahari samalam diambiakkan daripado organ atau anggota batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara? Bara sumbayang zuhur tu? Ampek, duo tangan, duo bahu. Sumbayang asar? Iyo, ampek. Dua mata, dua telinga. Solat magrib? Tiga, dua lubang iduang, satu lubang muncuang. Ado nan indak baiduang. Nan ma nan indak baiduang diambiaklah. Solat isya bara? Ampek, duo batik, duo paho. Sumbayang subuah, dua, satu napas ke atas, satu lagi napas ke bawah. Kok kateh je napas awak ndak muat ka bawah, barati kateh je takah kuat, angin je lai. Atau ka bawah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Ilahi qabilta taubati wa ghafarta haubati fa akrimni bil fahmi wal hifzi hatta ahfaza kulla ma sami'tu minal ilmi wal Qur'an. Ilahi akrimni bi husni sauti wa nagmati hatta anna man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbihi wa in kana qasiya qalbi. Ilahi akrimni birizqil halali warzuqhu min haitsu la yahtasib. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faqala Allah Ta'ala fi ayatil ukhra, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahu maulana al-azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirina, walhamdulillahi rabbil alamin. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado Bapak P2PK, PKDP beserta wakil, sadonyo salam kemuliaan kapado guru-guru, salaku alim ulama, imam khatib, bila maulana, nan tahu halal dengan haram, sarto sah dengan batal. Suduah dendang adaik di bahu, suduah nan babatang mati, palito nan babatang adaik. Duduaknyo nan bacamin kitab, nan tagak rintang jo pituah, bacahayo samanjak dari dunia, nan dendangnyo sampai ka kampuang akhirat. Sadonyo salam kamuliaan kapado angku niniak mamak, nan bapucuak sabalah kulik, baurek sabalah tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Sandi andiko di dalam kampuang, takuak jo tangkai di dalam nagari. Nan baumpamo kayu gadang di tangah koto, ureknyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda, daunnyo nan rindang tampek bataduah di kalo ujan, tampek banauang di kalo kabarisan. Sadonyo salam kamuliaan kapado urang cadiak pandai. Di siko banyak ko Bapak Ibu, Bapak anggota dewan. Umumnyo lah tidak bisa ambo sabuik satu persatu. Urang cadiak pandai, tahu nan di api nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maingko atau kurantiang nan ka mancucuak. Tahu di kato nan tasilak, tahu di bayan kato sampai sarato ereang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalang bulalah sangko tigo puluah, alun diliek alah ka makan, rasolah tibo di dalam tubuah. Sadonyo salam kemuliaan kapado remaja dan remaji, pemuda dan pemudi, harapan bangsa dan agama. Nan capek kaki, nan ringan tangan, capek kaki indak padaruang, ringan tangan indak pamacah. Aso tarantang sudah, ati suci mukonyo janiah. Nan baumpamo cincin di kalingkiang, panjapuik dagang nan jauah, panyusuang panggilan tibo, pambangkik batang tarandam, pahlawan onjak manusia di ateh dunia. Dan tak kalah penting yang dihormati pemudi sunting negara. Nan baumpamo bungo nan satangkai, harum sumarak di dalam kampuang, nan banamo perempuan ramo-ramo. Baa sipaik ramo-ramo, Bapak Ibu, awak rancak badan bakilek, sayok babungo paliang balah, jinaknyo raso gagah cakau, lianyo Allahu Rabbi. Urang lah mati ka didaman, inggoknyo basikua-sikua, tabangnyo bakawan-kawan. Bakatiko mako kadua basamo, makonyo nampak, batandang bukan sumbarang, batandang, batandang ka alai balang, bamain bukan sumbarang, bamain, bamain ka alai limo. Apo lambang anak gadih ini, kabau kalau zaman dahulu, Pak. Tapi kalau kini kita sebut juo tu, Pak, wallahu a'lam bishawab. Baa bantuak model itu tu, kalau di zaman dahulu, apabilo diadakan di suatu kampuang tu wirid pengajian maupun acara, pokoknyo acara yang tentang Islami, mako berbondong-bondonglah anak gadih ko tadi maramian surau atau maramian musajik. Tatapi kalau kini, Bapak Ibu, itulah agak mulai ilang. Ilang bana alun doh lai, Pak, tapi lah agak mulai ilang. Sebenarnyo salam kemuliaan terkhusus kapado ibu-ibu salaku bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari. Iduik tampek banazar, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang ambo hormati, kita yang hadir pada malam hari ini, yang ditanai lantai, yang dilingkuang dindiang, yang disungkui atok, mulai dari nan tumbuah gigi sampai nan indak tumbuah gigi, dihormati. Baiklah, sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah Rabbul Qadir Jalil, yang mano Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai saat sekarang kini ko, roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak, lai badatak juo jantuang kito, Bapak Ibu? Yo bana lai. Awai dulu, rasakan, masih ada kini ko hati awak badatak lai. Tu tandonyo awak lai iduik. Darah masih mengalir, itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai awak. Kalau lah santano suatu saat nanti, Bapak Ibu, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik. Di datiak nan sadatiak angin kan batuik, ombak kan basabuang. Di sikolah pentingnyo kito baa bana nan bailmu agamo, Bapak Ibu. Tetapi kalau kini ko, Bapak Ibu, iyo alun taraso di kito manih ilmu agamo tu lai. Di yang alhamdulillah, nan ma nan bakaki, lah dapek kakinyo mangkahkan ka surau. Nan ma nan batangan, lah dapek tangannyo lai diangkat untuak manuju rumah Tuhan ko. Marilah awak kini ko mangucapkan raso syukur awak kapado Allah dengan malafazkan alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, As-Sayyid Al-Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Lai bara banyaknyo tu, Bapak Ibu? Lai ado tangah 200? Ndak. Tu bara? Barapa banyaknyo tu? Lai ado Bapak Ibu ituang tadi tu? Oh, alah. Bakal itu. Ko di dalam kitab Sirah Nabawiyah, siapa orang yang mau mengamalkan silsilah Nabi Muhammad, tapaliaro sampai ka Nabi Adam, mangko inyo akan mandapekkan keturunan yang soleh dan solehah. Lai namuah Bapak Ibu dapek anak nan lai patuah? Lai. Ah, kalau kami di pondok pesantren, ko badendang-dendangan ko Bapak Ibu. Lai namuah Bapak Ibu mandanga dendang, eh? Oh, lai, ya. Danga di. Muhammadun Abdullahi Saibatun Hasyimul Nafuqun Sayyiduna Kilabin wa Murwata. Wa Ka'bun Ayyun Ghalibun Firun Malikun wa Nadrun Kinanatu wa Ibnu Khuzaimata. Wa Mudrikatu wa Ilyasu Mudarin Tala Nidarun Ma'adadu Summa Adnanu Sihata. Lalu, ah. Oh, indak, ya. Siang waktu lalu, gitu. Lai indak lalu deh, dah. Nah, tiga kali pagi, tiga kali sore. Ma nan lasuah daripado lagu dangdut? Ma lasuah, Bapak Ibu? Ma lasuah daripado lagu Mesra Molai? Iyo nan ambo baco sabanta ko ma lasuah daripado lagu Mesra Molai. Muaro Cinto di Pantai Padang. Kalau ndak lagu Rantau Den Pajauah. Manga rantau ka dipajauah, Pak, eh? Langang kampuang dipajauah rantau. Tapi kalau zaman kini ko banyak durang nan indak dapek tu lai, Bapak Ibu. Banyak durang yang indak dapek. Sabab mengamalkannyo tu di pondok-pondok pesantren. Lai namuah Bapak Ibu mapai? Lai. Lai amuah lo dapek dek awak gati tu? Amuah. Saraiknyo masuak ka pondok pesantren. Oh, baa caronyo tuanku masuak pondok pesantren, badan ndak amuah dikawan doh lai. Badan lah tuo. Ndak ka mungkin rasonyo lai tuanku. Mungkin. Ado lo urang manarimo, Pak. Urang yang lah lanjut usia, ado lo pondok pesantrennyo. Iyo, ado lo saraiknyo ciek lai, Bapak Ibu. Ah, saraiknyo tuanku, gigi harus cukuik. Nah, ya. Di nan ma ndak bagigi lai. Ah, saba je dulu. Yo, dulu urang ko nan luruih, Bapak Ibu, hanyo pitih giginyo ka pasa sabanta. Manga namonyo ko, Mak? Tapi kecek ungku masuak pondok pesantren. Tu baa manga namonyo, Mak, ko? Nyo tu pi dituka gigi dulu, jo gigi baru. Oh, barati gigi nan amak pakai ko gigi baru ko? Iyo. Lai gigi urang ko? Ndak lo doh tuanku, gigi kabau nan amak pakai ko. Ah, barati luruih bana tu, ah, payah pulo dek Bapak Ibu, eh. Ko salawaik. Lai namuah Bapak Ibu ambo ajak basalawaik? Amuah. Ah, nanti ambo ajak basalawaik. Kini kalau basalawaik lo, panjang wakatu, eh, ndak? Di sabalun kaji ambo taruihan, ambo minta maaf sagadang-gadangnyo ka Bapak Ibu, sebab Jadwal pada malam hari ini sabananyo kan ndak ambo doh, Bu, eh. Kakanda ambo atau kini ko kawan atau teman seperjuangan di dalam dunia dakwah jo ambo, yaitunyo Kakanda Menggi Muksir. Iyo, Bu. Ah, tu sabananyo jadwal inti. Yang alhamdulillah, 10 hari ka balakang lah dikabanyo juo ka ambo, Ko atau Adiak, lai bisa kini ko Adiak pai ka Bangko Pamenan, yaitunyo untuak mancaritokan kisah Isra wal Mi'raj. Insya Allah sehat badan, jadi kecek awak. Panjang lo umua. Indak muah lo sehat badan je, Pak. Panjang lo umua, indak. Sehat bana badan awak kini, umua ndak panjang, ndak juo kito batamu do Bapak Ibu. Jadi nan beliau ko tadi mungkin dek ado halangan atau kendala, beliau minta maaf kabake kito basamo-samo, Bapak Ibu. Lai namuah awak menerima maafnyo tu, ha? Alhamdulillah. Nan ambo datang kamari ko, nan ka maulangan kaji Bapak Ibu, ni dah baa awak tu. Ngenek jo ungkuanyo. Sudah ngenek ketek lo, sudah ketek itam lo, sudah itam matoe bantuak urang Cino sasek lo. Ha, ya. Kan dah baa kito tu, Bu? Alhamdulillah. Sabalun kaji ambo taruihkan, Bapak Ibu, ambo minta maaf kabake awak baliak. Baa kok sampai minta maaf bana Tuanku kabake kito nan basamo, walaupun kito duduak sahamparan, tagak sapamatang, nan kadar iman kito ndak samo doh, Bapak Ibu. Baa ndak samonyo Tuanku? Di dalam wirid pengajian, ko berbagai macam panyakik urang ko, Pak. Berbagai macam, baiak BKMT nagari maupun BKMT kecamatan, BKMT kabupaten, bahkan sampai pulo kini ko ka BKMT Sumbar atau provinsi. Ni tantu di Bapak Ibu BKMT tu, Badan Kontak Majelis Taklim, samo takah iko juo, wirid-wirid takah iko. Ah, ndak lapeh dari panyakik nan tigo ko, Bapak Ibu. Ah, panyakik nan tigo ko, Tuanku, nan partamo, ado urang ko mandanga pangajian bantuak ikan sehat. Baa bantuak ikan sehat, Tuanku? Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta, supayo ndak nyo masak. Danga kaji rangkuak ka dado, tibo di dado kito pareso sia nan di awak. Satitiak jadikan ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang, bulek buliah digulungkan, picak buliah dilayangkan. Ko nan banamo ikan sehat, Bapak Ibu. Kabek ciek tu, Bu, dek. Yo, Bu. Ibu yang di balakang tu di tangah suaro ambo tu. Pakai tagak tu ndak? Ambo bisa tagak, ngai? Ah, bia nampak dah awak saketek manih ambo, eh. Yang kaduo, ado lo urang ko mangaji, Bapak Ibu, bantuak ikan kanai bius. Baa bantuak ikan kanai bius, Tuanku? Nan muluik lai tangango, tetapi makan ndak talok doh. Nan kecek awak, nan kecek Tuanku di muko, kok aia matonyo nan maintiak-intiak kalua mamikirkan induak yang ka mati. Kiro, eh, aia liuanyo nan lah bapetai-petai turun. Ako kanai bius ikannyo ko, Bapak Ibu. Ikan a namo tadi tu? Kanai bius. Yang katigo, ado lo urang ko mangaji, Bapak Ibu, bantuak ikan mati. Baa bantuak ikan mati tu, Tuanku? Nan angguak lai kuaik. Nan ati Tuanku lah sanang di muko, kok kaji inyo nan angguakan. Kiro, dek makuak mangkonyo maangguak-angguak. Kok jo angguak kaji di dalam badan Tuanku. Baralek urang di Pinaga, mamiliak anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Ado dah awak tu? Oh, lah iyo. Sia nan ado, cubo tunjuak tangan. Ado bana dah awak bayar Tuanku. Ha, ya. Atau baralek urang di Sintoga, rami di anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Ado dak, Wak, tu? Oh, ado ya baru ya. Cukuik di urang siko. Alhamdulillah. Kalau dicukuik tu kan dia sanang ya, ibu ya. Nah, kok di dalam wirid pengajian tiga penyakitnyo, Bu. Piliahlah di bapak ibu, ikan sehat, ikan kanai bius, apo kok ikan mati. Tu kembali kepada diri kita masing-masing. Kok ikan sehat, komah lalu sabulan. Kok ikan kanai bius, tumah bantuak. Kok ikan mati, komah bantuaknyo pulo. Iyo, Bu. Sabab mangaji jo ambo tu, Bu, ndak ado payah doh, Bu. Nama nan ka maota, maotalah. Nama nan ka maunjua, maunjualah. Nama nan ka pulang, pulang. Pulang, Wak, ya. Jauah-jauah awak datang dari Pariaman atau Tanah Datar, pulang kito, Bu. Samo kito pulang beko. Ha, ya. Nama nan ka lalok, laloklah. Tapi kawan jan dibaok, mambanda ambo. Kok lalok, laloknyo surang, Pak. Nama kawan nan lalok, kok ado kawan awak lalok, awak jago. Bisiak ajo ka talingonyo tu sakali-sakali. Lai namuah bapak ibu batunjuakan doa? Lai namuah batunjuakan? Ah, bisiakan ka talingonyo tu sakali-sakali. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sekali-sekali saja. Jan acok bana. Kok acok bana beko, diarang lo nyo ka kito, ya ndak? Ah, sekali-sekali. Yo, Bu. Ah, tu. Jadi, salam perkenalan dulu saketek, Bu, sabalum kaji ambo lanjutkan. Lah ado bapak ibu nan kenal jo ambo? Oh, alun, ya. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, tak cinta maka tak, tak, tak. Iyo, Bu. Alhamdulillah, namo diagiah urang tuo Rahmat Daniel, panggilan Daniel. Ketek banamo, gadang bagala, tamaik SMP, masuak ka Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah Pasir Putih Singguling, pimpinan Abuya Jadi Sadana, Ungku Sinaro Mangkuto. Lai kenal bapak ibu tu? Ah, nama lain tu Buya ambo bana. Labiah kurang tu mamondok 5 tahun atau mangaji samo beliau. Setelah itu, dek untuang mungkin dak sampai manjadi tuangku ciek, tapi tuangku sakarek lai sampai. Jadi tantu di bapak ibu tuangku sakarek lah. Alhamdulillah, lai bisa mangkhatamkan tafsir Jalalain tu salamo 3 tahun atau 4 tahun, aku didagian lo kambiang. Tuangku sakarek namo. Ah, tuangku sakarek tu, tuangku sakuduang sakarek namo. Ya, alhamdulillah, setelah itu, dek untuang mungkin dak sampai manjadi tuangku ciek di sinan. Lanjut mondok ka Pondok Pesantren Jamiatul Mukminin, Sintoga, Nagari Sintuak, Kabupaten Padang Pariaman, pimpinan Abuya Sintuak atau Buya Azwar Ungku Sidi. Lai kenal awak tu? Kalau Tuangku Sidi lah iya. Tapi kalau nan Abuya Azwar tu, ah, ko ayah dari Ungku Sidi juo. Kabanyo beliau lah pernah pulo kamari dakwah. Alhamdulillah, labiah kurang ambo mamondok di sinan 3 tahun, Bapak Ibu. Tapeknyo tanggal 17 Juli, hari Senin, sapakaik Buya maagiah kini ko gelar tuangku, sapakaik pulo kini ko niniak mamak maagiah, yaitunyo gelar Labai Bagindo. Jadi, tapeknyo tanggal 17 Juli, hari Senin 2023 patang, langsung dihadiri oleh Bupati Padang Pariaman, diangkeklah gelar ambo, yaitunyo Tuanku Labai Bagindo. Jadi, ndak ado nan batanyo tu oleh Bapak Ibu dah. Kok beko awak pulang, sia penceramanyo tadi? Antah ndak tantu di den. Sia tungku ketek je bantuaknyo. Itam lo tu, tapi tak itam bana tu nyo manih. Ah. Dak lewat. Alhamdulillah, ambo barangkek tadi malam sekitaran jam 1. Ya, Bu, jam 1 malam. Diteleponnyo, yaitunyo di Bang Hendra, kok jo bus Ungku kamari, ndak takaja tu. Kalau oto pribadi, insya Allah takaja. Bo barangkek je, Bu, jam 1 malam, tibo ambo di rumah Bang Hendra, yaitunyo sekitaran jam 12 kurang 15 minik. Langsung duduak-duduak, minum-minum. Setelah minum, mandi, setelah mandi, sholat, setelah sholat, makan bersama, tu dibaok badan istirahat saketek dulu, Bu. Kalau ndak dibaok lo badan istirahat, Bu, sebab ambo malam patangnyo baliak dari Bengkulu mangawanan buya ambo dakwah pulo. Masih di PKDP, yaitunyo di PKDP Ketahun, Masjid Jami Ketahun, Bengkulu Utara. Nah, di tu mako dibaok badan istirahat. Alhamdulillah, dijamu oleh Bang Indra. Terima kasih banyak kepada Bang Indra. Semoga badan sehat, umur panjang, rezeki murah, hidup dalam beramal, mati dalam keadaan beriman. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ambo datang kamari baduo, Bu. Tuanku pulo, tuanku, tuanku. Jadi kami tigo tuanku datang kamari, Bapak Ibu. Luar biasa. Ya, Bu? Jadi segelintir salam perkenalan ambo tu, Bapak Ibu, ada yang ingin bertanya? Yo, segelintir salam perkenalan ambo tu ada yang ingin bertanya. Alah nini ku. Alhamdulillah, alun doli. Jadi, kalau ado nanti Bapak Ibu nan katuju jo ambo, ambiaklah. Oh, min ambiak-ambiak je tuanku, maruang muah. Kalau sistem di Padang Pariaman nan tuanku, oh, Bapak Ibu, pakai uang ilang, alias pakai uang japuik. Yo, Pak, nah. Apak di siko kan banyak urang Pariaman, ndak? Pakai uang ilang, alias pakai uang japuik. Kapatang ado teman ambo baurang rumah ka urang Sungai Limau. Ado nan baurang Sungai Limau siko, Pak? Padang Olo. Tu uang ilangnyo tu 20 juta. Sambang batamu 15 juta. Tu lah amba tabu itu, Pak. Nah, ya. Tapi Bapak Ibu, jan cameh lah jo ambo. Nan ambo ndak paralu pakai uang ilang, ndak paralu pakai uang japuik. Tu baa nyo tuanku, sadakah je lah labiah agak 50 juta. Alah lah tu, Pak. Nah, ya. Tu, itulah segelintir salam perkenalan dari Ibu Bapak. Hujan hari, Bu. Alhamdulillah, turun rahmat daripada Allah. Kan ini dah ada, awak ni dalam surau. Bismillahirrahmanirrahim. Ibarat oto, Bapak Ibu, oto ka barangkek lai. Nan ma nan duduak nan tempang-tempang, nan ma nan maangkuak-angkuak tangguang. Kok takuek di ambo gasnyo beko talantuang kapalo rumah. Kini nyalangan icek matua awak dahulu lah nyalang. Alah. Alah. Ha, nyalang icek matua awak, ndak? 27 Rajab, Mi'rajnyo Nabi Muhammad. 27 Rajab ko, Bapak Ibu, bulan nan sangaik kalam. Baa kok sangaik kalam, Tuanku? Sebab Nabi Muhammad ko mambao dari nan kalam ka nan tarang. Sewaktu itu Nabi Muhammad dilanda krisis batin atau dilanda kini ko kesedihan. Kenapa bersedih, Tuanku? Karano orang yang ia cintai dan orang yang ia sayangi telah berpulang ke rahmatullah. Dirusuah hati Nabi sewaktu itu, Bapak Ibu. Dek karano orang yang ia cintai bapulang ka rahmatullah, orang nan nyo sayangi lah pulang pulo ka rahmatullah, aka tampek bagantuang alah kuntuik, jambatan tampek bapijak alah patah, bini tampek mangadu atau lawan bayun salamo iko ndak ado doh lai. Baa kok sampai bersedih Nabi, Tuanku? Jasa Khadijah ko luar biasa terhadap Nabi Muhammad. Kalau ndak ado lah Khadijah pado adaiknyo, Bapak Ibu, mungkin Islam ko alun ka jaya lai. Jadi, sewaktu itu Nabi Muhammad ko pulang dakwah, dicaliak Siti Khadijah sadang mancuci-cuci piriang. Bersedih Nabi Muhammad, mandakek Khadijah, "Ya junjungan, kenapa engkau menangis?" Menyesal engkau menikah denganku, atau menyesal engkau telah berhubungan denganku?" "Dak ado ambo manyasa doh, ya Humairah." Jadi Nabi Muhammad ko ka urang rumah, Pak, ya Humairah, putih kemerah-merahan. Kalau apak ka istri awak bako, Pak, ni ba-Humairah pulo. Ndak ba-Humairah doh tuanku, kalau itamnyo, abai kopi itam. Kopi itam. Ha, ibo atinyo kalau takah itu, Pak. Walaupun itam bana, nan awak tetap menyayanginyo. Jadi, nan itu Siti Khadijah ko tadi batanyo ka Nabi Muhammad, "Bukan menyesal dengan menikah denganmu, ya Humairah." Tu baa ko sampai bersedih engkau? "Yang ambo sedihkan, wahai Khadijah, dulu engkau dikenal janda yang paling kaya. Setelah engkau menikah denganku, engkau jatuah bansaik. Dulu engkau sebelum menikah denganku, wahai Khadijah, binatang ternak engkau yang ado di tangah padang begitu banyak. Baiak kini ko emas engkau dak tangguang lo banyak, endo. Dulu pernah kini ko tetangga maminjam ka engkau, ya Umi." Ah, nan kecek urang maminjam kapado Siti Khadijah ko, Pak, Mi. Iyo, lai ado Mi bapitih, Mi. Baa ko, sabab uda awak alun pulang lai karajo. Kalau pulang uda awak beko awak ganti. Bara paralu pitih? Kini paralu pitih ni, iyo 1 juta ni. Ni sadang 1 juta. Baoklah, baoklah, 10 juta, nan kecek Khadijah, Pak. Takah ko dermawannyo Siti Khadijah. Setelah itu, Pak, lah baliak urang-urang maminjam pitih, saminggu sudah tu, pulang uda, udanyo ko ndak lo balabo manggaleh doh. Ndak bauntuang doh, untuang nan lain. Apo iyo ka Khadijah baliak ni? Uda awak lai pulang manggaleh, ndak lo balabo doh, Mi. Pokok nan tamangkat. Tu baa, kini awak maminjam barih lo lai, Mi. Bia ado barih ni dak 11 liter tu. Untuak apo? Untuak ka awak makan jo ayah anak awak, jo uda awak. Lai sadang 10 liter. Iyo, kiro-kiro itulah, Mi. Ah, kalau ndak, baoklah agak 20 liter. Nan kecek Khadijah. 10 dipinjam, bara diagiahnyo, Pak? 20. Di kito ni talok takah itu tu, Bapak Ibu. Maminjam urang ka awak sakali ndak nyo bagiah doh tu, maminjam lo nyo baliak, awak maminjam mah. Mati ye lah, ya. Kalau patang ni dibagiah nyo lai, akhirnyo maminjam lo baliak. Ah, sanang bana iduik itu. Ah, tu mungkin nyo sabagian urang. Takah ko dermawan Siti Khadijah tu. Jadi, singkek carito, Islam lah ampia jaya, Khadijah kini ko lah jatuah bansaik. Ah, tanyo Rasulullah, "Takah iko engkau parjuangan engkau, ya Khadijah? Ndak talok dek ambo baliak engkau seperti iko doh." Ah, nan kecek Khadijah, "Ya junjungan, iko alun bara di ambo ko doh lai. Seandainyo bisa kini ko boleh tubuah ambo atau liak ambo disembelih untuk dikorbankan, ah, bakorbankan batang tubuah ambo ko mah. Seandainyo nanti dulu ambo berpulang ka rahmatullah, wahai junjungan, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik. Dulu ambo berpulang ka rahmatullah, engkau masih hidup melalui kini ko lautan nan sangaik dalam untuk menegakkan agama Islam. Galilah kuburku, ambil tulang belulangku, rakiklah tulang belulangku tadi untuk menjadi jembatan di engkau," kato Siti Khadijah. Itu bana perempuan yang meninggal dunia, Bapak Ibu. Baa ndak ka buruak manuang Nabi. Jadi, kalau kito sabagian, Pak, kadang-kadang lai pun urang rumah awak ndak lo rancak parangai doh. Bakatempak lo ketek tu. Ah, maningga, oh, ndak tangguang lo buruak manuang, ya, dari Nabi. Ah, ya. Setelah itu beberapa bulan, Bapak Ibu, paman yang inyo cintai pulo pulang ka rahmatullah alaihi, sia tu? Abu Talib. Lai kenal Bapak Ibu jo Abu Talib? Lai kenal awak jo Abu Talib? Ado nan banamo Abu Talib siko? Indak Abu Talib tu doh. Abu Talib paman Nabi lah. Jadi, nan Abu Talib tu, sajak Nabi baumua 8 tahun, Bapak Ibu, dikasuah dek Abu Talib. "Wahai Muhammad, litak samulitak kito nak, ado kini ko satu bungkus makanan. Engkau litak, dululah engkau makan dulu. takah ko nan Abu Thalib. Wahai nak, kok ado kini urang yang manggaduah dakwah engkau, alangkahi mayat apak ko dahulu, Abu Thalib. Bahkan pernah dulu Abu Thalib ko tagak di nagari Makkah, Pak. Baitu nyo manggaretak atau kini ko, baso awak siko tu, Pak, manggaretak tu mangano tu? Magurang. Sia tu nan nyo ago ko, yaitunyo Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan. Ditunjuaknyo surang-surang, Pak, wahai Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Qatadah, Abu Sufyan. Kok ado Nabi Muhammad nanti, kok ado anak ambo nanti manegakkan agamo Islam ko, nampak di engkau, cubolah ganggu. Seandainyo engkau ganggu, langkahi dulu mayat ambo. Nan kecek Abu Thalib. Takah tu sayang Abu Thalib kapado Nabi Muhammad, Pak. Tapi suatu katiko, Pak, pernah urang kafir Quraisy datang kapado Nabi Muhammad, kapado itunyo Abu Thalib, "Wahai Abu Thalib, dak lo talok di ambo mancaliak kini ko kalakuan Muhammad doh. Tolong engkau tagak hanyo managakkan agamo nan baru ko. Rancaklah agamo niniak moyang ko dek baok ah. Tolong engkau tagakan." Dek Abu Thalib ko tadi ndak lo sanang mancaliak doh, Bapak Ibu, baimbaulah Nabi Muhammad. Nah, kini mambana ambo sabalek jo kapalo, jan kembangan juo agamo nan baru ko lai. Cukuik agamo niniak moyang ko je nan kito anut. Nan kato Abu Thalib kapado Nabi Muhammad. Nan biasonyo apak ndak pernah mangecek ka awak takah itu doh, Bapak Ibu, tu ibo ati awak. Nan kecek yaitunyo babatiak kini ko badan Nabi Muhammad, Pak. Seandainyo bisalah urang kafir tu kini maambiak bulan, Pak, dilatakan di tangan kiri, Pak. Diambiaknyo pulo matohari dilatakan ka tangan kanan, nan ambo ndak sadikit pun ndak akan pudar, ndak mundur ambo salangkah pun doh, Pak, untuak managakkan agamo Islam ko. Nan apak dahulu nan ambo sayang sasayang-sayangnyo ka ambo, takah iko bana apak kabake ambo. Nan kecek Nabi Muhammad. Dek mandanga itu, Pak, langsuang Abu Thalib ko atinyo tersentuh, nak. Tolong engkau madok ka apak baliak. Madoklah Nabi Muhammad ka apaknyo ko tadi, "Wahai Muhammad, mulai dari kini, tolonglah engkau kembangkan agamo ko. Tapi syaratnyo ciek, Muhammad, nan ambo yo dak ka maikuik ka agamo engkau doh." Itu lo karihnyo Abu Thalib ko, Pak. Nan ambo dak ka maikuik agamo engkau. Tapi Abu Thalib tu di zaman kini ko, Bu, iyo lah maningga. Tapi sifaik Abu Thalib tu, insya Allah, sampai kini masih ada. Baa masih ada nyo, Tuanku? Kadang-kadang disuruah anak pi mangaji, disuruah anak pi sumbayang, disuruah anak kini ko Sabtu sumbayang berjamaah, nan ayah, ni mulo Sabtu sumbayang berjamaah, Pak. Wallahu a'lam, ndak. Tu sifaik Abu Thalib nan tingga tu, Pak. Iyo basuruah anak kini ko sumbayang, basuruah anak mangaji, tapi samantaro nan diri sandiri, ancik lu, ka ancik lu. Wah, angga lah sumbayang, ati lu nan suruah sumbayang. Ko sifaik Abu Thalib ko, Bapak Ibu. Di siko ndak ado tu, Pak, nah. Insya Allah, alhamdulillah. Jadi, mana tu, ko ado di, ha? Ado. Ko lah dua perisai Islam meninggal sewaktu itu. Aka tampek bagantuang alah putuih, jabatan tampek bapijak alah tabang, diri tampek lawang baiyo salamo iko, kini dak ado lai. Meninggal urang nan baduo, Pak. Mako, mangkiaklah, marandahlah pancaliak urang kafir Quraisy kapado Nabi Muhammad. Bakcando kini ko mancaliak asam ndak baraia. Bakcando kini ko mancaliak lurah ndak babatu. Bakcando kini ko mamandang ijuak ndak basaga. Mako rapeklah sewaktu itu urang kafir Quraisy ko, Pak, dibuat kesepakatan bahwasanyo tapeknyo 27 Rajab, patang Ahad malam Isnin, umur Nabi berumur 51 tahun 8 bulan 13 hari, Nabi Muhammad ko dibunuah. Rapuak urang sabalik tu, Pak. Tamasuak pembesar-pembesar Quraisy tu, Pak. Tamasuak Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan. Masuak tukang tanuang ciek. Ni tantu di Bapak Ibu tukang tanuang. Tukang tanuang tu ko mananuang karajo, tu tukang tanuang namonyo tu. Caro awaknyo kini paranormal, Pak. Paranormal. Atau kini ko dukun. Manga karajo tukang tanuang ko untuak mancek di ma Nabi Muhammad keberadaannyo. Lah ditokok palu. Tap, tap, tap. Bahwasanyo Muhammad kito cari pado kini malam. Kironyo Bapak Ibu, Nabi Muhammad ko tadi alun takiliak lah takalam. Mula lah raso, dek 30 alun tiliak lah tamakan, raso lah tibo dalam tubuah. Ndak sanang hati Nabi ko doh, Pak. Dek karano ada yang tidak beres. A nan kecek yaitunyo, Pak, ketua urang kapia ko ka Pak Tanuang, "Wahai Pak Tanuang, tolong engkau cari Muhammad, di ma Muhammad kini." Jadi, kalau Pak Tanuang ko, Pak, tangannyo nan jangka. Yo jangka tangannyo. Ko Muhammad di rumah Abu Bakar bana kini ko sadang duduak-duduak. Nan kecek tukang tanuang ko, Pak. Pailah urang kapia ko tadi. Tibo di pertengahan jalan, Nabi Muhammad turun dari rumah Abu Bakar. Kama ai Muhammad lai? Pai ka rumah Ali, ka rumah minantu e, atau si Siti Fatimah Az-Zahra. Tibo urang kapia ko tadi, dibukak pintu, ndak ado pakai baco assalamualaikum bagai doh, langsuang-langsuang Abu Bakar ma Muhammad. Jadi kalau urang kapia ko, Pak, ndak ado pakai-pakai assalamualaikum doh, Pak. Ndak ado pakai-pakai assalamualaikum doh, langsuang pokok, ambo langsuang se batanyo, "Ma Muhammad?" "Oh, ndak tahu ambo Muhammad doh, Pak. Tadi lai di siko. Indak ado mangecek doh ka ma inyo pai." "Wahai Pak Tanuang, tolong cek baliak di ma Muhammad." Dijangka ko tangan lai, Pak. Tadi kan tangan kida, kini tangan suruah dijangka lai. Bo Muhammad sadang duduak-duduak di rumah Ali ko, rumah minantu e. Bajalan lo lah kini urang kapia ko, Pak, tibo di pertengahan jalan, Nabi Muhammad turun dari rumah Ali. Kama Nabi Muhammad pai tu? Ka rumah Siti Atikah atau Umi Hanik, umi dari Hanik Pahala, Umi Hanik. Satu-satunyo mande ko nan sayang kapado Nabi Muhammad, Pak. Di situlah Nabi Muhammad lalok. Nan urang kapia ko tadi tibo di rumah Ali. Ndak ado lo baco assalamualaikum doh, Pak. Langsuang lo kini ko dibukak pintu, "Wahai Ali, ma Muhammad?" "Oh, ndak lo tahu ambo doh, Pak, di ma Muhammad. Tadi lai kamari, Pak. Indak lo ngecek ka awak doh kama nyo pai, lah turun sabanta ko." Ko kelebihan Nabi Muhammad, Pak. Setelah itu, ado kecek ketua, "Wahai Pak Tanuang, tolong engkau cek baliak di ma Muhammad." Dijangka lo tangan dia, Pak. Itu tukang tanuang, karajonyo, Pak, manjangka-jangka tangan dia, no. Jangka tangan. Muhammad labiah jaleh lo daripado tadi lai, no. Apo jaleh, eh? Ko nyo di rumah Siti Atikah sadang lalok. Wah, sabab mandenyo ciek ko bana nan sayang, kan? Ape? Bajalan lo lah kini ko urang kapia ko, Pak. Tibo di rumah Siti Atikah, dak ada seorang pun yang berani manokok pintu e, Pak. Dak ado yang berani untuak manokok pintu e. Dak ado yang barani untuak manokok pintu e, Pak. A nan kecek anggota ka ketua, "Ketua, ketua lah manokok pintu e." A nan kecek ketua ko tadi, "Ambo ketua, ndak tukang tokok lah," kecek. Kalau ndak, Pak Tanuang lah nan manokok. "Ambo ndak tukang tokok doh, ambo tukang mananuang." Kalau ndak anggota lah manokok pintu, tokok lah pintu tu. "Pak, ambo amuah manokok, kok ado Muhammad beko di dalam, ambo masuak, badapek pinggang ambo dek beko, sudah ambo dek." Tu baa caronyo sia ko nan ka manokok pintu ko, ha? Dek bacakak sia kini ko, tu kini ko, anu, Pak, sia nan mancari tukang tokok, datanglah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala kapado malaikat Jibril. Liek buah Pak mandanga perintah, eh. Wahai Jibril, dangakan kato, barangkek angkau Sakarang ko japuik Muhammad, japuik ka bao, Isra Mi'rajkan malam kini ko. Mandanga kato lah dari Tuhan, Jibrail langsuang taruih bajalan, japuik Muhammad di tampek katiduran, Muhammad dibao ka talago Zamzam. Jadi, kalau nan Jibril ko, Pak, a kecek Tuhan, a je tingga, Pak, ndak ado B-nyo tu di bawah tu doh. Luruih je Jibril ko mancaliak di nagari Makkah. Tibo di nagari Makkah, Pak, ilang pedoman. Di ma Muhammad kini? Kalam sajo nampak. Di ma Muhammad? Di ma Muhammad? Babaliak-baliak ka Tuhan, "Tuhan, ma nyo nan Muhammad tu, lah ambo kaliliangan nagari Makkah tu, tu ndak batamu di ambo doh." Azan dulu mako ka kamaik, takabia dulu mako sumbayang, bacahayo wajah Muhammad ka langik tabayang, bayang. Caliak cahayo nan paliang tarang di nagari Makkah tu, di situ Muhammad barada. Babaliak dek, Pak. Babaliak Jibril tu baliak. Kironyo pas babaliak nampak dinyo cahayo bantuak angko satu di rumah Siti Atikah. Bantuak angko satu. Diiriangannyo lah di Jibril ko, Bapak Ibu, batanang-tanang. Batanang-tanang diiriangkan, Pak. Batanang-tanang diiriangan cahayo ko taruih. Batanang-tanang. Batanang-tanang. Tap! Oh, takajuik, Pak, eh? Oh, takajuik. Pas di rumah Siti Atikah. Tibo di atok, atoknyo bukak. Tibo di loteng, lotengnyo bukak. Tibo di loteng, lotengnyo bukak. Tibo di atok, atoknyo bukak. Jadi, Isra Mi'raj ko, Bu, bulan Isra Mi'raj ko, akhir rumah Siti Atikah tu kanai bukak atok. Dibukak atok tu tadi. Dicaliak, kironyo ado Muhammad sadang lalok. Dicaliak cahayo Muhammad tu tadi. Wai Muhammad, tarang bana cahayo sampai ka langik nan katujuah. Wahai Muhammad, tolong engkau pergi dengan ambo, engkau di-Isra Mi'rajkan pado kini malam, ka mancaliak sarugo, ka mancaliak narako, ka mancaliak kini bamacam-macam keajaiban yang diperlihatkan oleh Allah. Dibaoklah Nabi Muhammad, Bapak Ibu, dibaok turun ka ateh. Bapak Ibu turun awak ka ma biaso, ka ateh ka bawah? Apak ka ma turun apak, ka ateh ka bawah? Apak ka ma turun apak, ka ateh ka bawah? Ka pintu ketek, pintu gadang? Pintu gadang, pintu ketek dah. Tapi ado urang awak turun ka pintu ketek tu. Sia turun ka pintu ketek? Cewek awak tu, cek. Ha, tu ndak tantu lo awak tu, Bu, eh. Nabi Muhammad dibaok turun ka ateh. Isinyo Tuangku, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Islam itu tinggi, tidak ada menandingi ketinggian Islam. Bukan Islam tu agamo nan paling tinggi, Pak. Kalau agamo nan paling tinggi, masih ada yang tinggi daripado Islam. Tapi Islam tu, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Islam itu tinggi, tidak ada menandingan ketinggian Islam. Dibaok Nabi Muhammad turun ka ateh. Ka ma dibaok? Yaitunyo ka Ka'bah. Di Ka'bah tu, Bapak Ibu, ado ampek itunyo suduik. Nan partamo sakali suduik nan iko ko Rukun Yamani, ko Rukun Hajari, ko Rukun Iraki, ko Rukun Sam'i. Di antaro Rukun Sam'i jo Rukun Iraki, ado kamar ketek ciek banamo Hijir Ismail. Di situ Nabi Muhammad dilalokan, bertemu dengan dua orang laki-laki. Pertama bernama Hamzah, apak di Nabi, nan kaduo Ja'far, adiak sanak bapak di Nabi. Hamzah nan tuo, Ja'far nan ketek. Dek takuik kini ko, Bapak Ibu, urang nan baduo ko, Nabi ko lapeh, nyo naiakan kakinyo ko, Pak, ka ateh pungguang Nabi kaduo-duo nai. Kironyo dahulu lo urang tu kaunian daripado urang nan apo lalok ai. Dulu lo Hamzah jo Ja'far ko takalok ai daripado Nabi. Ah, diambiaknyo lah iyo itunyo di malaikat Jibril. Nabi ko tadi dari bawah. Diilunyo dari bawah, Bang. Diilunyo batanang-tanang, batanang-tanang. Tap! Ah. Kironyo tagak kaki urang nan baduo ko, Pak, ndak ado tajatuah ka bawah, tagantuang-gantuang sampai pagi. Ah, kalau kalabiahannyo, Pak. Kalau di Allah Subhanahu wa Taala, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Hanya sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala apabila berkehendak, kun kato Allah, fayakun, mako jadi sakali. Yakin kito tu, Pak? Ah. Kama dibaok Nabi Muhammad balai? Ka tapi talaga Zamzam. Nabi Muhammad dibaok ka tapi talaga Zamzam, nan urang kapia ko tadi baru talok dinyo manokok pintu rumah Siti Atikah ko. Dak sekedar manokok je doh, Pak. Dak sekedar pintu je nan tabukak dek doh. Jo ense-ense tangga dek. Ado nan didokak tabang je pintu tu, Pak. Ado nan mangamuak je baju ini macam pintu tu. Dek karano Nabi Muhammad dak ado di, timbul pertanyaan. Tadi di rumah Abu Bakar, pemuda yang perkasa, ado nan talok manokok pintu rumahnyo. Kan lai, dek karano Nabi Muhammad dak ado di dalam. Setelah itu di rumah Sayyidina Ali, pemuda kini yang cerdas, ado nan barani manokok pintu tadi. Kan lai, karano Nabi Muhammad dak ado di dalam. Tibo di rumah perempuan banamo Siti Atikah. Ado yang barani tadi nan manokok pintu ai? Kan indak, dek karano Nabi Muhammad ado di dalam. Ko kelebihan Nabi Muhammad, Bapak Ibu. Kato guru-guru awak, Nabi Muhammad ko tadi mamulangkan dirinyo, tubuah nan kasa dikumbalikan kapado tubuah nan alui, tubuah nan alui dikumbalikan kapado Nur Muhammad. Nur Muhammad tajali zat yang bernamo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi Nabi Muhammad masih ado asal dari batau api, angin, aia, tanah. Masih ado baurek, masih ado kini di balik kubua tak badagiang. Ah, nan kini batang tubuahnyo lah nyo pulangkan. Tu makonyo Nabi Muhammad ko tadi ndak ado kini yang barani tu. Nabi Muhammad ko tadi duduak di inyo, duduak dengan uji Allah, bagarak aku bagarak Allah, duduak aku dengan uji Allah, bagarak aku dengan garak Allah, aku dalam kalimah la ilaha illallah. Ndak ado nan talok di urang tukang tanuang atau di urang kafir, Pak. Jadilah masuak kini urang kafir ka rumah Siti Atikah, "Wahai Atikah, ma Muhammad?" "Oi, nak kanduang, tabunuah juo inyo kironyo nah. Tu mah, caliaklah Muhammad dalam kamar." Pai urang kafir ko tadi, Pak, ka dalam kamar. Tibo di kamar, pancaliak urang kafir ko, Pak, ka bawah je sadolah. Dak ado pancaliak di kateh tu, ka bawah je. Dak ado kateh pancaliak tu, Pak. Anak ai sinyo tumpu, urang kafir ko ka bawah je pancaliaknyo, yaitunyo ka paruik. Jadi, kalau urang kafir ko, Pak, mako ka paruik, mako sampai indak kateh pancaliaknyo. Dak ado nan caliak, Pak. Dak ado kini untuak nan ka maisi, dak ado, eh, dak. Mako ka paruik pancaliaknyo, baa paruik kini ko nan ka kanyang, baa kini ko paruik nan ka kanyang, nan urang kafir ko tadi. Tu makonyo guru-guru awak manyabuikan, urang kafir ko samo jo kabau. Baa kabaunyo tuanku, ni tantu di bapak ibu kabau. Kito ambiak kabau saikua, kito latakan ameh di sabalah kanan, kito latakan rumpuik di sabalah kiri. Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Cek, cek. Taruih, Bapak Ibu. Taruih, ya. Lah tibo di ma tadi tu, Bu? Ah. Diambiak kabau saikua, Bapak Ibu, dilatakan ameh kini ko di sabalah kanan, dilatakan rumpuik kini ko di sabalah kiri. Cubo suruah kabau mamiliah. Ma nan nyo piliah di kabau? Rumpuik nan nyo piliah. Kok seandainyo ado lah aka kabau tu, Bapak Ibu, antahlah ameh nan nyo piliah lai. Bisa nyo jua ka pasa. Ari juanyo ka pasa, dibalinyo rumpuik, bara kiro-kiro rumpuik do banyak, sadang dinyo agak satahun. Tapi nan dipikia di kabau baa paruik nan takanyang sabanta tu, Bapak Ibu. Iyo, Bo. Ah, kurang kati ko tadi, pancaliakan ka bawah. Setelah tu masuak Siti Atikah ka dalam kamar, dirosoknyo tinggi tampek katiduran Nabi, masih hangat. Dicarito sangirai ko, Bapak Ibu, itu ketu je nyo, Bu. Kali dah baa dah, dah. Sabab sangirai ko, Nabi Muhammad sakali sangirai ko. Kok ado tu sangirai ciek lai tu, patut dipertanyakan tu, sangirai sia namo e. Yo, Bu? Ah, aneh. Anu kecek Pak, anu kecek ketua, wahai Pak Tanuang, tolong engkau caliak baliak Imam Muhammad. Ah, diceknyo lah Pak Tanuang Muhammad. Dijangkanyo tangannyo. Ah, kalam. Dijangkanyo tangan kanan e. Kalam. Nyo kiciangan mato e. Samakin kalam. Nyo kiciang sakali lai. Batambah kalam, aku mamanga ambo ketua. Mamanga ambo sakali mamanga. Dak tabaco dek ambo kini ko di Imam Muhammad, kek tangan. Ah, iyolah. Kalau mamanga engkau bisuak je kito sambuang baliak. Ah, hampa parjalanan urang kapia wakatu itu, Pak. Pulang baliak, hampa parjalanan. Ah, tu nyo kato guru tadi nan ambo sabuik, Pak. Nabi Muhammad tu nyo pulangkan dirinyo tubuah nan kasa dikumbalikan kapado tubuah nan aluih. Tubuah nan aluih dikumbalikan kapado Nur Muhammad. Nur Muhammad tajadi zat yang bernamo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo, Bu. Ah, kalau ingin Bapak Ibu mancari kaji, ah, mintak ka guru awak. Kalau ambo lah manyurahan beko sampai jam 1 lah kasudah-sudah oleh Bapak Ibu. Sampai jam bara talok dek awak mangaji kini ko ni, talok dek awak mangaji sampai jam 10.30. Lai talok di Bapak Ibu mandanga ambo mangecek sampai jam 10.30. Bako batujuah urang je. Lai talok dek awak manunggu sampai jam 12. Ah, tunggulah, pulanglah. Kita manunggu nyo, Bu. Ah, ya. Ah, baru kurang kati ko tadi hampa parjalanan. Nabi Muhammad dibawa ka tepi, tepi Talaga Zamzam. Sakatiko Nabi di sisi Ka'bah, dadonyo Nabi handak dibalah, dituangkan ilmu pamisalkan Nabi, Nabi panyantun ka makhluk Allah. Dibadahlah, dilakukan ritual medis sakatika itu, Bapak Ibu. Dibadah dado Nabi awak ko tadi, mulai dari cangkuak lihia sampai di uang pusek saketek. Baa kok dari koro-koro bana dibadah, Tuanku? Sabab kerongkongan manusia ko lapang, Pak. Nah, iyo, Bapak Ibu. Magadang lihia manusia daripado lihia kabau. Gadang lihia kabau, Tuanku, batua gadang lihia kabau, tapi ciek rumpuik nan masuaknyo. Iyo gantiang lihia manusia, tapi sado alah lai masuak dek Bapak Ibu. Aspal masuak, basiaker masuak, semen masuak, kerikil masuak, pitih musajik di pitih surau masuak bana dek. Tu napa yang masuak bana dek, Pak? Tu mako dari siko bana dibadah dari cangkuak lihia ko namo koro-koro sampai di pusek saketek. Dikaluakan hati Nabi awak, diambiak tigo mangkok air talaga Zamzam, dibarasiahkan hati Nabi ko tadi. Baa kok sampai tigo, Tuanku? Basuah nan partamo barasiah zahir, basuah nan kaduo barasiah batin, basuah nan katigo barasiah roh pulang kapado Allah. Tu makonyo kito bauduak tigo kali cuci muko awak. Kan tigo kali muko ibu tigo cuci. Lain. Ah, lain. Niat tu, kito pasang niat. Sesudah itu dikaluan dari hati Nabi awak ko tadi hawa dunia, nafsu, setan, diganti dengan yaitunyo hikmah, diganti dengan Islam, iman, tauhid, makrifat, penyampun, sabar, hikmah, dan yakin. dimasuakan ka dalam hati Nabi awak, mako kini ko ditutuik dado Nabi awak tu dengan afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Tatutuik dado Nabi ko dek apo? Lah barasiah hati Nabi tu, Bapak Ibu. Lah barasiah hati Nabi. Lah barasiah hati Nabi. Lah barasiah hati Nabi. Lah barasiah hati awak. Oh, waduh, neh. Siapo-siapo je tu nan alun barasiah hati. Oh, awak ndak barasiah hati awak doh, Tuanku. Antuang sudah mandangarkan kisah Mi'raj ko, barasiah hati awak ni, dah. Iyo ko? Ulang baliak. Hati Nabi awak lah dibersihkan, lah ditutuik, lah barasiah hati Nabi. Lah barasiah hati Nabi. Lah barasiah hati Nabi. Lah barasiah hati awak. Waduh, yo, dia. Alun barasiah hati awak lai. Bararti nan tibo pado kini malam ko nan kumuah-kumuah hati tu banyak ko. Oh, iyo lah. Luih-luih je bapak siko yo, iyo kecek. Ibu-ibu iyo lah kecek, ah. Antah pun nanyo iyo, ah. Hati Nabi lah barasiah, Tuanku, hati awak lah barasiah, Tuanku. Tapi sabarasiah hati Nabi tantu, ah. Alun. Iyo ko? Sabarasiah hati Nabi tu alun. Setelah itulah barasiah hati Nabi awak, mako ditempel dua bidang bahu Nabi. Ka Baitullah namo itu, di tangah-tangah, yaitunyo Allah wahdah, la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh. Bahu sabalah kanan, tawajjahu haitsu syi'ta. Bahu sabalah kiri, fa innaka mansurun. Tando Nabi awak tu Nabi akhir zaman, ditempel dua bidang bahu. Pai lai kau ka ma ka pai lai Muhammad, ambo basarta engkau, kato Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kalau lai namuah lai, ibu mambaco tigo kali pagi, tigo kali sore, awak baco pagi tigo kali, mako salamaik awak kini ko sampai sore. Awak baco sore, mako salamaik lo lah awak sampai pagi. Kok ado awak manggaleh, supayo galeh awak ko tadi terjaga dari ilmu guna-guna, baco lo tu tigo kali. Lai dapek yo, lai dapek di ibu tu. Lai dapek di apak tu, Pak. Lai dapek di ustaz tu. Lah dapek di ungku. Di ungku lah dapek tu. Lah sanang ati awak. Lah dapek di ungku. Bisuak pulang dulu di ungku baliak dapek. Lah liak. Lah sanang ati awak. Baco sakali samo-samo. Allahu wahdah. La syarikalah. Muhammadun abduhu wa rasuluh. Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Insya Allah, salamaik awak tu, Mak, dunia akhirat. Amin. Stempel katigo bahu Nabi awak, mako dijapuik burak dalam sarugo. Ndak panjang-panjang bana bo sejarahan burak tu, Bu. Dijapuik kini ko burak ka dalam sarugo, tibo ka tampek Nabi, ampek kaki burak, Bapak Ibu. Bara banyak kaki burak? Ampek, duo di balakang, duo di muko. Duo di balakang, duo nan ka kito lupakan iduik di atas dunia. Duo di muko, duo nan ka kito kana iduik di ateh dunia. Duo di balakang, a nan ka kito lupakan tu, Tuanku? Nan kito lupakan adolah utang urang ka awak tu lah dilupoan. Ado ibu-ibu mangutang urang. Ah, lupoan je lah utang tu. Oh, banyak utang tu, Tuanku. Ndak saketek dulu tu. Malu awak malupo-lupoan je. Ndak baa doh, lupakan saja. Ndak tabayia dari dunia, baa juo, Tuanku. Ah, bisuak nanti di kampuang akhirat. Diagiahan pahalo inyo ka awak. Oh, kironyo, Tuanku, pahalo labiah baa caro lai. Doso awak pikua deh. Takah tu bana utang tu, Pak. Secara tu, a nan ka kito lupakan lai. Nan ka kito lupakan adolah jaso awak tolong dilupoan. Kok ado bajaso, urang lupo ajo lah jaso awak tu. Kok kadang-kadang saketek nyo manolong urang baru, kalau ndak di den, ndak jadi itu tu. Kalau ndak di den, ndak ka jadi itu tu. Ah, itu ndak boleh kita berbicara tentang itu, Bapak Ibu. Kalau ndak di den, kalau ndak di den tu. Duo kaki burak di muko, duo nan ka kito kana di dalam iduik ko, Bapak Ibu. Yang pertama, utang awak tolong dikana. Kok ado amak-amak jo bapak bautang ka urang, tolong dibayia utang tu sudah samirek lo. Di sudah samirek ko dibayia utang. Setelah tu, a nan kito kana lai tuanku. Nan kito kana jaso urang ka awak tolong dikana. Kok ado urang bajaso ka awak, kok kadang-kadang lah 10 eloknyo, ciek buruaknyo. A nan buruak tu nyo nan dipikia sapanjang hari. Ah, tu tidak boleh kita takah itu dulu. Yo, bo. Ko hikmah burak. Ampek kaki. Setelah tu, a nan kato Jibril, "Wahai burak, engkau ambo tamui di dalam sarugo kuruih. Kini engkau batamu jo Nabi Muhammad, lah gapuak badan engkau, tolong engkau bawa Muhammad ko Isra pado kini malam." A nan kecek burak, "Jibril, ambo amuah maanta Muhammad Isra, tapi buek parjanjian dahulu." "A parjanjian, wahai burak?" "Ambo maanta kini ko Isra, kan bisuak ka dalam sarugo kan lai ambo juo maanta. Kalau ambo kini maanta Isra, bisuak ka sarugo nyo jo nan lain, ah, bialah, indak talok ambo lah. Biarlah hati ini sakit sepanjang-panjangnya." Sepanjang-panjangnya, ya. Ah, oke. Engkau maanta kini Isra, bisuak engkau pulo kini ko maanta ka dalam sarugo. Oke, Jibril, engkau yang berjanji, jan sampai engkau yang mengingkari. Oke. Ah, nan kato burak ko tadi jo Jibril. Naiaklah Nabi Muhammad ka ateh burak. Ah, setelah naiak ka ateh burak, di sampiang kanan Jibril, di sampiang kanan Israfil. Ah, kato malaikat Jibril kapado burak, "Haus, diam." Bara lamonyo tu, Bapak Ibu? Antaro haus jo diam tu bara lamo, eh? Liek 2 detik. Ado 2 detik. Kan indak? Tibo Nabi Muhammad di Taibah, Madinah Al-Munawwarah. Tibo Nabi Muhammad di Madinah Al-Munawwarah di Taibah, "Anzil ya Muhammad, fasalli rak'atain." Turun ya Muhammad, sumbayang dulu gak duo rakaat. Turun Nabi Muhammad ka ateh burak, mangko di payuan burak, mangko sumbayang Nabi Muhammad sunat-sunat mutlak duo rakaat. A nan kato Nabi Muhammad ka malaikat Jibril, "Ya Jibril, ma ambo namo ko? Iko nan Taibah Madinah Al-Munawwarah, Muhammad. Tantang engkau sumbayang tu, Muhammad, di situ tampek ka pakuburan engkau isuak." Jadi, isinyo, Bapak Ibu, antaro iduik jo mati ko sambuah. Betul, Bapak Ibu, tu. Antaro iduik jo mati tu sambuah, Bapak Ibu. Ko macam contoh Nabi tadi, dari Makkah Mukarramah mambuah Nabi Muhammad kini ko, dek mambuah burak salangkah, dak duo langkah, dak salangkah. Tibo Nabi Muhammad di Madinah. Jarak Makkah jo Madinah tu lah gadang kurang 450 kilometer. Sambuah di burak tu nyo. Tibo Nabi Muhammad di tantang pakuburan. Jadi antaro iduik ko, Bapak Ibu, jo mati sambuah. Iyo rencana Bapak Ibu ka mati, yo. Iyo rencana Bapak Ibu ka mati. Patuiklah mancaliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Baa bantuak-bantuak urang ka mati, Tungku? Alah ado tando nampak, Tungku, alah. Di apak-apak tu lah ado nampak dek ambo tando, eh. Di ibu-ibu pun lah ado nampak dek ambo tando, eh. Ah, tandonyo, Tungku. Lai buliah ambo sabuikan, Bapak Ibu? Dicaliak kulik lah banyak nan ganduang, adi uban lah banyak manabuang, gigi lah banyak nan guguang, mato lah mulai kabua-kabua. Nan katuju makan bubua, kok duduak lah suko maunjua-unjua. Lah mangorok pintu kubua. Lah banyak nan maunjua. Bapak tu tadi lah sedikit saja. Itulah tando-tando tu, Bapak Ibu. Jan cameh lah awak mati tu. Patang ko ambo mangaji Isra Mi'raj di pasisia selatan di Bayang. Panuah ibu-ibu tu di musajik, apak-apak ndak bara doh. Kironyo jadi mulai mangaji lah maunjua sadolah. Tu ambo tunjuak lah banyak nan maunjuak-unjuak, langsuang jo katuik lagi, ya. Langsuang babunyi katuik, Pak, mandarun bunyi, ya. Kok ambo video waktu tu viral mungkin. Yo, dek kancang mangatuik lagi tu, ya. Takuik mati. Apak-apak di siko ko jo ibu ado nan takuik mati? Kalau ndak takuik mati, cak doh. Tapi ado urang sabalah tu takuik mati. Awak takuik bana mati nyo, Ngku. Baa ko sampai takuik amak mati? Yo, nan ado kini urang maloak lai. Tu makonyo baramal iduik di ateh dunia. Yang namonyo mati tu, Bu, pasti batamu dek awak sakali sorang. Yo beda, itunyo bapak ibu nan mati tu, kadang-kadang bapak ibu dahulu mati, ambo kudian. Kadang-kadang ambo bana nan kudian, bapak ibu dahulu. Tu beda, itunyo, Pak. Ah, tu beda, itunyo, doh. Kadang elok je kini nyo, bapak ibu. Dapek je kaba bisuak pagi, Ngku. Iyo, ndak Ngku maisi acara PKDP di surau Darul Aman tu, tu. Iyo. Ni tantu dek Ngku, sia tu ibu nan basanda di tunggak tu lah dulu. Ado ibu nan basanda di tunggak ndak? Ah, kalau tu jan caliak lah beko, iyo lah beko. Pado wakatu itu, Tuanku, sabab malam tadi Tuanku bagalak-galak juo jo awak di surau, Tuanku. Baa ko lah maningga nyo pagi, Tuanku. Patuik indak, Bapak Ibu? Boleh-boleh saja, katonyo tu. Baa ndak patuik inyo mandanga pangajian, kini ko galaknyo, kini mati, bisuak pagi, baa ndak patuik. Nyo nan indak patuik, mati tadi pagi, nampak bawaknyo galak-galak kini. Ambo nan ndak tahu ambo mancaramah, bialah indak. Antu ka dek caramah. Ah, ya. Tu nan namonyo kamatian. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabilo ajal kito lah sampai, bilanganlah sudah, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik. Dak bisa kito ajukan kini ko agak salangkah, dak bisa kito mundurkan kini ko agak salangkah pulo, walaupun kini ko agak sadatiak. Dak bisa diundur-undur mati tu, Pak. Dak bisa diundur-undur mati tu doh. Tunggu sabanta lu, Kai. Anak ambo nan paliang bungsu tu lapeh doh lai. Lapeh ajo dulu. Anak ambo alun buek ambo, alun ambo buek rumah lai. Ambo buek rumah dulu untuak anak ambo, dak baa ambo mati doh lai. Dak muah. Dak bisa doh, Bapak Ibu, yang namonyo kematian tu pasti batamu dek awak sakali sorang. Caliaklah, Bapak Ibu, ah. Kalau dicaliak warna-warna, ah, aku ndak ka lamo doh lai. Itu warna, ya. Ni tantu di Tuanku baa warna, eh. Yo macam-macam awak pun lah warna, eh. Ah, kalau dak beko bisuak, kalau dak bisuak, bisuak ciek lai, itu dia tu. Eh, bo, ado yang namonyo kematian. Lonceng nan partamo tibo di Taifah Madinah Al-Munawwarah. Lonceng nan katigo tibo yaitu di Sagar Musa atau Madian. Lonceng nan katigo tibo yaitu di Bukik Tursina. Lonceng nan kaampek tibo di Baitul Lahmi. Ampek parantian Nabi. Tu mangko ampek lo kalakuan di dalam sumbayang. Mako lakuan dalam sumbayang Tuanku, tagak, rukuak, sujuik, duduak, tu kalakuan dalam sumbayang. Iyo, Pak. Iyo, Bu. Ampek lo di Allah Subhanahu Wa Taala. Sabalun ampek ka Allah Subhanahu Wa Taala, ampek kalakuan dalam sumbayang, ampek lo kini ko asal kajadian batang tubuah awak. Api, angin, aia, tanah, api sakalian darah daripado kito, tampek nyato jo sifaik Allah nan banamo Azim. Kebesaran maknanyo, angin sakalian urek daripado kito, tampek nyato jo sifaik Allah nan banamo Qawiyun, kekuatan maknanyo, aia sakalian tulang daripado kito, tampek nyato jo sifaik Allah nan banamo Muhyun, menghidupan maknanyo. Tanah, kulik dan dagiang daripado kito, tampek nyato jo sifaik Allah nan banamo Hakim, kokoh maknanyo. Jadi, kalau ado bapak ibu nan panyakik-panyakik kulik, kok ado kulik awak kini ko, kok macam-macam dikadak, atau kini ko dipanau, atau dikurok, atau panyakik-panyakik kulik lah, ah, bae mandi baco Ya Hakim, Ya Hakim tu sabanyak 100 kali saja. Ya Hakim, Ya Hakim, Ya Hakim, Ya Hakim, Ya Hakim. Sabanyak 101 kali. Ampek lo kini ko hakikatnyo, Bapak Ibu, yaitunyo wujud, ilmu, nur, syuhud. Ampek kini ko kalakuan dalam sumbayang, ampek pulo hakikatnyo, ampek pulo, yaitunyo anasir batang tubuah awak. Tagak kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuak kalakuan angin, hakikatnyo nur. Sujud kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Wujud, ilmu, nur. Sujud kalakuan aia, hakikatnyo nur. Duduak kalakuan tanah, hakikatnyo syuhud. Ampek kalakuan dalam sumbayang, ampek anasir, ampek hakikatnyo, ampek pulo di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibril, Mikail, Izrail, Israfil. Ampek pulo di Nabi Muhammad, Pak. Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Sifat di apak-apak nan laki-laki ampek lo. Kudus, Kidam, Kapas, Marza. Sifat di ibu-ibu ampek lo, Bu. Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok damam-damam tangguang awak, ampek lo ramuan e. Cikumpai, Cikarau, Sikawa, Sidingin. Jadi banyak nan, tu mangkonyo sumbayang tu, Bapak Ibu, ndak ado carito untuak ka maningga tu. Sabab musuah nan paliang barek dek awak di dalam iduik ko adalah malawan rasa malas untuak malaksanakan solat. Iyo, Bapak Ibu, ampek parantian Nabi dari Baitul Lahmi ka Baitul Maqdis, rumah nan suci, linuriyahu min ayatina. Tu Qari'ah kito nan mambaco ayat tadi, surah Bani Israil ayat partamo. Sambuangannyo, linuriyahu min ayatina, agar Kami perlihatkan sebagian tanda-tanda kebesaran Kami. Nampak di Nabi alam tamsil namonyo, Pak, 17 pamandangan. Duo nan rancak, 15 nan buruak. Jadi, nan ma rancananyo nan ambo sabuik ari, Bapak Ibu, nan buruak nan rancak? Nan rancak nan buruak? Nan buruak nan rancak? Nan rancak nan buruak? Kalau nan buruak, ado 15. Kalau nan rancak, ado duo. Nah, ma nan katuju dek awak nan ka ambo sabuikan kini ko? Kaduo-duonyo, nan buruak iyo, nan rancak iyo lah. Ambo sabuikan dulu nan buruak deh. Kalau nan buruak nampak di Nabi Muhammad, urang kini ko sadang manopok-nopok kapalo. Diambiaknyo martel ciek, Bapak Ibu, dio mambuek ka kapalo. Tak! Pacah kapalo e, Pak. Pacah kapalo e. Ayo lo, kecek tambah baliak. Tambah, kecek. Kapalonyo lah pacah, digantinyo dek Tuhan jo kapalo nan baru. Inyo lo minta tambah baliak. Tak. Tambah, kecek. Rancak lo baliak. Dilambuik lo baliak. Jadi, satiok dilambuik e pacah, digantinyo dek Tuhan jo nan baru. Ma hadza ya Jibril? Apakah ini Jibril? Ini contoh umat engkau, ya Muhammad. Umat aku yang bagaimana, Jibril? Umat engkau yang rajin meninggalkan solat. Jadi, kalau dia rajin awak maninggakan sumbayang, mako takah turun dapek di kito. Dia rajin ibu-ibu jo bapak maninggakan sumbayang siko. Ya, dulu urang ko rajin, kecek. Aduh, bana leh. Pacah, pacah, ganti baru, pacah, ganti baru. Urang nan hobi maninggaan sumbayang, barek kapalonyo ko untuak di bawah sujud ka lapiak sumbayang, barek kapalonyo ko untuak manyambah kapado Allah Subhanahu wa Taala, barek kapalonyo ko untuak menghambakan diri kapado Allah Subhanahu wa Taala. Setelah itu bertemu pulo di malaikat Jibril, itu urang sadang bababan, Bapak Ibu. Dipikuanyo baban, lah barek baban ko tadi. Di biasonyo kalau barek kan awak kurangan, Pak, nah. Kalau dia indak doh. Barek kecek, kukuak kecek, tambah lo baliak. Ari naiak ajo cek lai. Barek kecek. Kukuak kecek, tambah lo cek lai. Ma hadza ya Jibril? Apakah ini Jibril? Ini contoh umat engkau ya Muhammad. Umat ambo nan baa, Jibril? Umat engkau yang tidak amanah di dalam kini ko memegang amanah. Jadi, kalau kito pikir-pikir, Bapak Ibu, memegang amanah ko awak, kalau dak amanah awak doh, ko nan ka kito adang nanti doh. Iyo, Bu? Biasonyo contoh kini ko pangkek awak manjadi wali nagari. Sadangkan manjadi wali nagari, belum salasai awak doh lah, ya. Banyak kini ko urang mau pupik awak. Awak naiak lah manjadi camat. Tibo di camat, anu lo urang berang-berang lo, urang dak salamaik kini ko, visi misi awak dak rancak kini ko, dak bertanggung jawab. Awak nan dak lo manjadi anggota dewan lai. Oh, setelah manjadi anggota dewan, dak lo duduak kini ko, indak lo amanah. Anak dak lo manjadi kini manjadi bupati. Oh, dak lo amanah manjadi bupati doh, anak dak lo manjadi gubernur. Ah, siap-siap nanti orang yang tidak amanah memikul amanah, ko nan ka nyo tangguang nanti, Bapak Ibu. Ambo manyampaiannyo ni, Bapak Ibu, ah. Nah, lah. Setelah itu bertemu pulo di Nabi, yaitunyo urang sadang mamakan dagiang nan busuak. Dagiang ado kini ko nan rancak, buek gulai randang nan paliang lamak, ko gulai randang nan matah, tapi matahnyo ko tadi baulek-ulek, ah, iko nan dimakan. Nan lamak baa, ah, nan baulek-ulek nan makan. Ma hadza ya Jibril? Apakah ini Jibril? Ini contoh umat angkau Muhammad. Umat ambo nan baa Jibril? Umat angkau kini ko nan hobi maambiak laki urang. Tu ibu-ibu banyak tu. Iyo, Bu. Ado ibu-ibu nan hobi maambiak suami urang. Kalau hobi awak nanti antakah tu nan ka kito tarimo tu, Bu. Dagiang lamak tu, Bu, dagiang nan busuak tu, Bu, dagiang nan busuak, Bu, makan taruih. Lah, nan capek je awak. Setelah tu bertemu lo di Nabi urang mancakar-cakar mukonyo. Kukunyo ko panjang, Bu. Dicakarnyo mukonyo ko, ditabuik dari timbago, lah cabiak-cabiak mukonyo ko. Hanyo lo minta tambah. Lah cabiak-cabiak. Sia ko Jibril? Iko contoh umat angkau. Umat ambo nan baa ko Jibril? Umat angkau nan lai hobi bagunjiang. Jadi kalau di hobi kito bagunjiang, Pak, dapek murid tu. Kalau di hobi, tapi kalau dak hobi, dak dapek, dak tagak dulu, Bapak Ibu. Yo, Bu. Gibah jo manggunjiang, gibah gunjiang samo tadi tu. Gibah jo fitnah baru babeda. Kalau gibah, yaitunyo nan bana tu, inyo memang itu kasalahannyo, dikecek-kecekan ka urang tu gibah. Kalau gunjiang, dak ado nyo babuek takah itu doh, sabuik-sabuik nyo takah itu, takah iko, takah ini, takah itu. Tu yaitunyo fitnah namonyo, Bapak Ibu. Setelah tu bertemu dengan yaitunyo urang tuo, lah tacak kapalonyo ko ka lantai. Tapi galang ameh banyak, Bu. Galang ameh banyak. Sampai di rumah dia kadang-kadang, bahkan cilaknyo bagai ni runcing tu siko, ah. Agiah incinyo ni taba pulo. Abadaknyo ni sampai taba pulo. Ma hadza ya Jibril? Sia ko Jibril? Iko nan dunia, Muhammad. Baa lah tuo ko bantuaknyo Jibril? Ah, iko nan dunia, Muhammad. Samakin tuo dunia ko, Muhammad, samakin rancak dicaliaknyo dek urang. Nah, iyo, Bapak Ibu. Jadi, tadi Bapak Ibu di zaman kini, berlomba-lomba urang kini ko, nan dak ini, nan dak itu, manjadi ini, manjadi itu. Indak? Ah, ko nan dunia, ndak ada merasa puas terhadap dunia. Ko nan dunia. Gati ambo, ah, sewaktu Nabi Muhammad Isra Mi'raj, lah batamukan nyo ka lantai. Mungkin gati kini ko lah di ruang ICU mungkin. Amak tu. Yo gati, eh. Ah, ndak ado tantu dah, ndak ado. Setelah tu, tu nan buruak. Lah bara banyak, lah bara banyaknyo tu, Bapak Ibu? Ampek bara, Pak? Lah kajang ambo ampek, ampek je baru lai. Lah bara? Ah, limo, eh, dah. Limo tu musafiak nan buruak, duo nan rancak lai. Duo nan rancak basobok di Nabi urang sadang panen. Satiok panen lah ditumbuaknyo padi ko tadi, lah manjadi bareh, lah manjadi nasi pulo, lah dimakannyo pulo nasi ko, dicaliak baliak tampek tadi, ah, tumbuah lo baliak. Misalnyo panen baliak, ma hadza ya Jibril, apa ini Jibril? Ini contoh umat angkau Muhammad, umat ambo nan baa Jibril, umat angkau nan lai hobi basadakah. Jadi kalau lah hobi awak basadakah, Bapak Ibu, panen je awak nanti di kampuang akhirat. Yakin Ibu-ibu tu. Tapi basadakah tu nan rancak-rancak. Tapi ado lo basobok dek awak urang kayo ko, nampak dek awak. Kalau urang kayo ko sabagian nampak dek awak, tapi di situ ndak ado doh. Jadi ma ado tu, ha? Nampak dek ambo. Hanyo nan ndak capek, kareta bairik, hari ujan, payuang bakapik, taragak jo gulai ayam, tunggu ayam sakik lo. Ah, bini ampek, ah, lalok di musajik. Karano bini ampek, Pak, nah. Kalau ka ndak ado di ka mangawanan awak, bialah ciek bini ko di mangawanan awak lalok lah tu. Ko ampek bini, eh, ndak lo mangawanan nyo lalok, lalok, lalok. Jadi kalau basadakah awak nan elok-elok. Wah, dulu urang basadakah, Bu, nyo manjua pisang, lo. Partamo sakali dijuanyo pisang, di ma pasa siko, Pak? Pamenan. Partamo dijuanyo pisang ko tadi ka pasa Pamenan. Ndak laku bana pisang ko doh. Akhirnyo tibo di rumah di sopirnyo. Dibuek pisang ko tadi baliak ka pasa Bangko. Tibo di pasa Bangko, ndak lo laku pisang ko doh. Apo bawa pulang. Tibo di rumah, kini ko dek pisang lah lambang-lambang. Abah kecek aja ka anak cucu, "Nak, tolong sadakahkan pisang ko ka surau, Nak. Agiahlah pisang ko ka surau, tutuaklah dungku pisang nan lambang-lambang ko." Apo tu basuruah jo ungku manutuak pisang nan lambang-lambang, nan indak lamak dek lah. Lah lambang-lambang, Pak. Apo suruah jo ungku manutuak? Ah, tutuak lah. Lah Lai dapek pahalo Ngku? Lai, tapi saketek. Iyo, Bu. Nyo ado ampek nanti, Bapak Ibu, nan ka bapacu-pacu masuak ka dalam sarugo. Nan partamo, Pak Haji. Nan kaduo, urang mati syahid. Nan katigo, ulama. Nan kaampek, urang kayo pamurah. Babaraluik nan masuak sarugo nanti, Pak. Nan kicek ano, nan kicek Pak Haji, ambiak dulu. Oh, ndak bisa, kicek urang mati syahid. Ambo dulu. Oh, ndak bisa lo kicek ulama, oh, ndak. Ambo dulu kicek ulama. Nan kicek urang kayo ambo dulu. Apo tangkanyo barampek ko? Paniang lo malaikat ko. Nan kicek malaikat ka Tuhan, Tuhan. Sia lah nan ka dulu masuak sarugo ko, Tuhan? Sabab dunia kan lah kiamaik ko, Tuhan. Lah jaleh urang kini ko, nan ma nan ka masuak narako, nan ma nan ka masuak sarugo lah jaleh ko, Tuhan, nah. Bak tu bagaluik-galuik je, Tuhan. Sia bagaluik? Pak Haji, urang mati syahid, setelah tu ulama, nan kaampek urang kayo pamurah. Ah, cubo tanyo ka inyo surang-surang dulu. Batanyolah kini ko malaikat ka Pak Haji, "Pak Haji." "Iyo, Kai." "Sia mangecek Pak Haji, Pak Haji dulu masuak sarugo?" "Nan mangecekan Buya ado, Kai." "Sia Buya?" "Tu ulama tu, nan di sampiang Kai tu." "Oh, ulama." Ah, keceknyo ka Pak Haji. Keceknyo ka awak, sia urang nan lah tibo ka Makkah, lah manyalasaikan rukun Islam nan limo ko, mangko inyo dulu masuak ka sarugo. Sia mangecek tadi? Ulama. Ah, tunggu dulu. Ulama mangecek, ah, tunggu dulu. Ditanyo lu urang mati syahid. "Oi, urang mati syahid." "Iyo." "Sia mangecekan dek engkau dulu masuak sarugo?" "Nan mangecekan di ambo ulama. Sabab katonyo, 'Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah.' Lai namuah awak berjuang di jalan Allah, mudah awak masuak ka sarugo. Terutama urang mati syahid ko dulu masuak ka sarugo." Sia mangecekan tadi? Ulama. Tunggu dulu. Tunggu dulu. Ditanyo lo kini ulama lai. "Buya, ulama." "Iyo, Kai." "Sia nan mangecekan di Buya, Buya dulu masuak ka sarugo?" "Kai, ambo ko sabananyo ndak Buya lo doh, Kai." "Tu sia?" "Ndak lo ulama ambo doh, Kai." "Tu sia?" "Ambo ko pakiah-pakiah lambok ajo, Kai." "Baa kok sampai pakiah-pakiah lambok, baa kok sampai manjadi Buya engkau?" "Dek pamurahnyo urang kayo pamurah ka ambo, mangko sampai ambo manjadi ulama, Kai. Kalau ndak pamurah lah urang pamurah ka ambo, Kai, mungkin ndak sampai ambo ka Gunjai doh." "Jadi sia ko mangko sampai ka manjadi Buya?" "Dek pamurah urang kayo ka ambo." "Ma nyo urang kayo tu?" "Ah, tu nyo, Kai." Ah, nyo pai malaikat ka tampek urang kayo ko. "Iyo tu, Mak, iyo tu, Bu." "Iyo." Ah, dulu lah sarugo ko. Capek. Ah, masuaklah urang kayo pamurah tadi masuak ka dalam surga. Jadi, kalau banyak di Bapak Ibu, bangun pondok pesantren deh. Bangun pondok pesantren, setelah itu bantu rumah-rumah tahfiz. Kok ado WC surau nan alun sudah lai, kok ado pintu surau nan alun lakek lai, ah, tolong lakekan capek. Yo, Bu, insya Allah pado adaiknyo bakurang di awak, pado hakikatnyo bertambah rezeki awak. Yakin Bapak Ibu tu? Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok lah sampai kito mati, harato nan banyak ka dibagi urang. Yakin Bapak Ibu tu? Urang nan ka bagadang, Pak. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok lah sampai apak-apak dahulu mati, ibu-ibu diambiaknyo dek urang. Indak baa, Pak. Indak baa. Ado baa kecek apak tu, Bu. Ado baa kecek tu. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok lah sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Indak baa tu, Bu. Oh, ado baa kecek ibu tu, dah. Dari suaro. Kalau apak-apak mati, ibu-ibu diambiaknyo dek urang. Indak baa tu, Pak. Jadi, kalau ado apak-apak nan punyo urang rumah, cukuik kini ko manyayanginyo sekedar saja. Kok balabiah bana sayang awak ka urang rumah tu, maningga awak bisuak manangih, iyo manangih nyo, Pak. Tapi tangih itu ado, Bu. Tangih nan partamo, kepergian awak nan nyo tangih, oi Uda. Alah pai Uda, kironyo Uda, di sia awak lai Uda. Ayo manangih nyo tu, Pak. Tapi biko lah tibo di rumah, ah, manangih juo nyo baliak tu, ndak awak nan nyo tangih tu doh lai. Sia nan nyo tangih tu angku, ka ganti awak nan nyo tangih lai. Ari cadiaknyo urang tu, udah, mantun lah tu, amanah cocok tu ado itu, Iyo, Pak. Iyo, lagi cek, ya. Ah, doa tu, tu. Kiro sudah, no, sudah maningga, awak lah dapek di urang rumah awak, suami, cek, kiro duit awak baliak, baco lah. Ah, ado sudah dia makai kaduo, eh. Ah, tu urang pemurah. Setelah tu bertemu dulu di Nabi, itu nyo urang kuburan harum. Harum kuburannyo, Pak. Man hadza ya Jibril, sia Jibril? Ko nan kuburan Siti Masitah mati ampek baranak di kuburan Fir'aun. Jadi Siti Masitah ko, Bapak Ibu, ko nyo managakkan kalimat tauhid, la ilaha illallah. Maningga nyo di kuburan Fir'aun. Harum kuburannyo sewaktu bertemu di Nabi Muhammad tatkalo Isra. Tu duo nan rancak, limo busawiak nan buruak. 17 pamandangan nan basobok dek Nabi tu, mangko 17 rakaat sumbayang sahari samalam. Bara rakaat sumbayang zuhur tu? Sumbayang asar, ampek tambah ampek, mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek, sumbayang magrib, sumbayang isya, tigo tambah ampek, tujuah manutuik pintu narako nan tujuah tingkek, sumbayang subuah, duo ciek pangampunan doso siang, ciek pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka Bapak Ibu tinggaan? Nan ma rencana awak ka awak tinggaan? Kan ndak ado doh. 17 rakaat sumbayang sahari samalam diambiakkan daripado organ atau anggota batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara? Bara sumbayang zuhur tu? Ampek, duo tangan, duo bahu. Sumbayang asar, iyo ampek, dua mata, dua talinga. Solat magrib, tiga, dua lubang iduang, satu lubang muncung. Ado nan indak baiduang. Nan ma nan indak baiduang, diambiaklah. Solat isya bara? Ampek, duo batih, duo paho. Sumbayang subuah, dua, satu napas ke atas, satu lagi napas ke bawah. Kok ka ateh je napas awak ndak muat ka bawah, barati ka ateh je takah kuat, aniang je lai. Atau ka bawah je ndak muat ka ateh, ka ateh. Tantu mah, dek kalau ado Bapak Ibu nan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki solat subuh. Ado lo ambo mangaji wakatu tu, Pak, tibo di pangka talingonyo, pabanyak kecek. Dibueknyo sumbayang subuah ko tangah 20 rakaat. Awak nan berang-berangan, Pak, dak salamaik ka ungku urang ko. Kecek ungku patang sia urang mangko banyak sumbayang subuah, mangko inyo rancak nafas turun naiak. Buang caliak lai nafas ambo ko lah mati ah, kecek. Tu ambo tanyo, baa kok berang, dia Pak, mangapa namo eh? Tapi kecek ungku patang sia urang mamparbanyak solat subuah, nafasnyo rancak turun naiak. Tu baa, lah ambo buek sumbayang subuah tangah 20 rakaat. Tangah 20 rakaat tu bara, Pak? 150 rakaat, sarbo dari jam 5 subuah, baru ka sudah ambo baru jam 10 pagi tadi. Tu ambo sabuik, apak nan nilai tu yo. Baa tu ambo nan nilai? Nan ambo sabuik, Pak, bukan perbanyak, tapi perbaiki. Biasonyo apak panalek solat subuh, bisuak ko cubo solat subuh tu di awal waktu lai. Insya Allah rancak nafas apak turun naiak. Yo perbanyak jo perbaiki babeda tu, Bapak Ibu. Kalau perbanyak waktunyo ka dipabanyak awak, bilangannyo ka dipabanyak. Kalau perbaiki waktunyo nanti kito perbaiki. Paham kito, Bapak Ibu? Nah, setelah itu, sumbayang itu yo barek, Bu. Batua sumbayang tu barek, illa alal khasyiin, kecuali untuk urang nan lai khusyuk kapado Tuhan, ndak barek dinyo sumbayang tu, tu. Yo, Bu. Sabab, Bu, mulai dari kini, kok ado anak-anak ibu, anak-anak cucu ibu, anak cucu apak atau anak apak, tolong suruh solat. Lai ado bapak ibu mandanga lagu didikan subuh? A lagunyo ko iyo. Hidup bagaikan sebatang pohon, lebat buahnya serta bunganya, walaupun 1000 tahun bila tak sembahyang, apa gunanya? 1000 tahun awak iduik di ateh dunia, Bapak Ibu, ndak sato sumbayang, ndak ado guno itu doh. Mohon maaf, sagadang-gadangnyo jenderal babintang tampek, ndak sato sumbayang, ndak ado guno itu doh. Kok kadang-kadang hansip pangkeknyo baru Bapak Ibu lah barani lo maninggaan sumbayang. Urang kayo masuak ka narako ndak baa bana doh, Pak, sabab nyo lah pernah marasoan kayo iduik di ateh dunia. Kok kadang-kadang awak bansaik sato lo masuak ka dalam narako. Banyak nan awak tangguang, bansaik iyo, narako iyo lo. Iyo, Pak. Ah, tu nan harus kito teliti. 1000 awak tahun awak iduik di dunia, ndak satu sumbayang sakali alah pun, tidak ada gunanya. Setelah itu, sumbayang ko iyo ndak barek doh, kecuali untuk urang nan khusyuk. Tapi ado lo zaman kini, Pak, anak kecilnyo kawan tu, kalau makrifaik, kalau lah putuih, oh, nan pakai rukuk, nan pakai sujuik tu, ko ndak ado doh lai ko. Tu baa, Pak? Tando makrifaik urang putuih tu, ko, masuak wakatu sumbayang, kana je. Kalau sudah tu, tu tando makrifaik putuih kecek e kawan. Tu ambo sabuik ko ndak makrifaik apak nan putuih ko doh. Tu aponyo asal apak nan putuih ko. Jo utak-utak apak nan suang dek putuih ko kecek awak. Wah, iyo babayo bana muncuang pulo kecek awak. Satahu ambo dalam mangaji, Pak, samakin putuih makrifaik urang, samakin banyak sujudnyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu, dek, kok dikana jo sumbayang tu, cubo aia minum dek kana lo. Dak ambo minum doh, ambo kana jo takah, wah, dek muah lapeh aia ambo lah. Dek muah lapeh aia ambo lah. Dengan sumbayang pangana tu lah banyak lo zaman kini. Terus setelah itu, kadang-kadang nyo lai amuah sumbayang. Sumbayang lai amuah. Tapi kadang-kadang mancari tunjuak kawannyo mangari-ngari. Ah, jadi masalah lo deh. Ko, awak sumbayang tadi situ ko, ah. Nampak dak awak tunjuaknyo mangari-ngari tu? Lai sah sumbayang itu ko? Tu ambo jawek, nan indak sah tu sumbayang ibu. Baa kok dak sah sumbayang awak ko? Iyo manga tunjuak urang nan ibu caliak, kecek awak. Nampak dek tunjuak kawan nan mangari-ngari. Ado nan mangari-ngari siko tunjuak, eh? Ah, jan disalahan. Ado lo mazhab nan dipacik tu. Nyo mampercampurkan mazhab tu nan indak buliah, Pak. Pacik kabek ciek-ciek mazhab ado awak. Tunjuak nan mangari-ngari tu apo mazhabnyo? Tunjuak nan ciek je ngarinyo, dak ado turun-turun, a mazhabnyo. Sudah tunjuak naiak turun, a mazhabnyo. Ado tunjuaknyo satiok namo Allah mangari-ngari, a mazhabnyo. Ado kajinyo tu, Bapak Ibu. Diurai alun, eh, doh. Oh, iyo, eh. Kita lo, eh, lawak lai. Lai. Taruih. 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 Ah, tunggu setelah pesan-pesan berikut ini. Terus besok. Ah, jadi Bapak Ibu, kok nampak dek awak tunjuak kawan awak mangari-ngari? Mazhab yang muktabarah atau imam yang muktabarah di atas dunia ko ado ampek, Bapak Ibu. Yang pertama, Nu'man bin Sabit, dikenal dengan Imam Hanafi, maningga 150 Hijriah, dikuburkan di Kufah, Irak. Nan kaduo, Malik bin Anas, dikenal dengan Imam Maliki, maningga 179 Hijriah, dikuburkan di Baqi Al-Gharqad, kota Madinah Al-Munawwarah. Nan katigo, yaitunyo Muhammad bin Idris As-Syafi'i, dikenal dengan Imam Syafi'i, maningga 204 Hijriah, dikuburkan yaitunyo Fustat, Kairo, Mesir. Yang kaampek, yaitunyo Ahmad bin Hambal, dikenal dengan Imam Hambali, maningga 241 Hijriah, dikuburkan di Baghdad, Irak. Ko berbeda-beda caro tarikonyo, Bapak. Kalau itunyo Imam Syafi'i atau Syafi'iyah, nan kito anut, At-tahiyatul awal, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika nabi wa rahmatullah, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, asyhadu an la ilaha illallah. Naiak tunjuak awak ka ateh. Sunaik hukumnyo mancaliak saketek. Jan lamo-lamo nan mancaliak. Beko pas naiak, lamo lo caliak awak. Iko apo kecek awak, ndak caliak tu sabanta. Sudah tu pancaliakan awak baru ka labiah sumbayang baliak. Ndak diturun-turunan tu oleh Imam Syafi'i. Kalau nyo itu nyo Imam Hanafi, satiok kini ko Imam Hanafi, asyhadu an la ilaha illallah, dinaiakan tunjuak awak diturunan baliak. Ko Imam Hanafi. Kalau kini Imam Hambali, satiok namo awak nyo naiakan tunjuaknyo tadi tu, Bapak Ibu. Mulai dari at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika nabi wa rahmatullah. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Misalnya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allah, Allah. Hanya satu namo Allah naiak. Kalau mazhab Imam Maliki, mulai dari tahiyatul tu ndak talok-talok ditagakan tunjuak itu dah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika nabi wa rahmatullah. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ado nan takah-takah, ado nan takah-takah. Jadi kalau ibu-ibu, terkhusus kepada ibu-ibu, kalau ka mangaji tunjuak awak di rumah, cadiak-cadiak kuciang. Beko bayo bana, lo tahiyatul beko tibo di rumah, bayo bana, bayo bana, nampak di kuciang beko. Ah, dilompek ni tunjuak awak ilang, tunjuak awak beko. Ah, cadiak-cadiak kuciang ni. Eh, cadiak-cadiak kuciang, Bu, yo. Ah, iyo, kecek Bu. Ah, cadiak-cadiak kuciang. Nah, ko mazhab mayoritas kini ko di Sumatera Barat atau kini ko yang banyak urang mamakai mazhab ko, Bapak Ibu, khususnyo di Padang Pariaman atau kini ko sekitarnya, yo mazhab Imam Syafi'i. Syafi'i, baa ko Imam Syafi'i ko, sabab Syafi'i tu sasuku jo Nabi. Sasuku jo Nabi. Pernah Nabi Muhammad dahulu mangecekan akan lahir nanti seorang imam. Imamnya itu akan memenuhi ilmunya pelosok-pelosok bumi. Ahmad bin Hambal pernah ditanya, "Siapa tu imam?" Sia lai kalau indak guru awak Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Iyo, Bu. Ah, jadi kalau ka mangaji tunjuak awak tadi caliak-caliak, Bu, deh. Ah, caliak-caliak dahulu. Ko nak sumbayang. Setelah itu, mangko sumbayang bana awak samakin dalam keadaan sehat ko, Bapak Ibu. Sabab kalau lah samakin tuo, awak lah banyak nan sakik. Baa nyo lah banyak nan sakik. Elok sumbayang samaso kini, sabalun buyang lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah goyah, pinggang lah tagang. Di bawah rukuak raso ka tapongkang, di bawah sujuik namuah tunggang langgang. Iyo, Bu. Ah, iyo kecek Ibu tu, ah. Kalian apa tu, Bu, orang? Iyo, Pak. Iyo, Pak, Pak, nan lah agak umua dengan tu. Tapi kalau ambo, alhamdulillah, lai tak ado tasobok takah tu doh. Tapi kalau lah agak umua, awak memang banyak, Pak. Kadang kaki sakik, kadang panyakik maag sakik, kadang-kadang asam urek bangkik lah. Asam urek bangkik, asam lambuang bangkik pulo. Pokok banyak lah panyakik kalau kito lah damam untuk melaksanakan solat. Iyo, Bu. Tu makonyo dalam keadaan sehat tu kito jaga solat awak. Setelah itu, Bapak Ibu, kan lai namuah awak masuak sarugo samo Nabi Muhammad? Lai, lai namuah awak masuak ka sarugo? Ndak ado taniaik singgah di narako ka sabanta doh. Langsuang je masuak ka sarugo. Iyo bana, maningga sumbayang lai ado? Lai. Ah, kalau lai, sarugo nan nomor bara tu, Tuanku? Ah, ndak ado tantu nan nomor bara tu. Sarugo nan nomor bara. Setelah itu disambung saketek lai, Bu, di ari lah malam juo. Lah limo parantian Nabi awak, tibo Nabi Muhammad di Baitul Maqdis, tibo di dalam kini ko, di dalam masjid ko tadi, azan malaikat Jibril. Satiok malaikat Jibril azan, kalua arwah para nabi, mulai dari Nabi Adam nan tuo sakali, sampai ka Nabi Isa, batubuah kasa tu, Pak. Kironyo sia nan manjadi imam, lah diundi, kini ko sia nan ka manjadi imam, lah mancari imam, sia nan ka manjadi imam, Nabi Muhammad manjadi imam. Setelah itu, kalua Nabi kini ko dalam masjid, dikatiangnyo di bidadari kini ko aia tigo. Partamo aia tuak, nan kaduo aia putiah, nan katigo aia susu. Piliahlah Muhammad, ma aia nan katuju dek engkau. Dak ado Jibril manantuan aia nyo, Pak, manyuruah mamiliah. Dipiliahnyo di Nabi Muhammad aia susu. Diminumnyo aia susu ko tadi, tapi sayangnyo ditinggalnyo saparo. Anak kecek malaikat Jibril, "Sadaqta ya Muhammad, bana engkau Muhammad. Tapi sayangnyo indak engkau habihkan aia ko Muhammad. Sabanyak aia nan engkau minum tu Muhammad, sabanyak aia susu nan engkau minum tu, sabanyak itulah nanti umat engkau nan lai ka maikuik engkau," katonyo tu. "Sabanyak nan engkau tinggakan tu Muhammad, sabanyak itulah kiro-kiro nanti nan ka kufur atau kini ko nan indak baiman kapado engkau." Setelah itu, lah minum Nabi, mandariang janjang dari langik duo, ciek janjang perak, ciek janjang ameh. Basipijak Nabi ka perak, basigantuang Nabi ka ameh. Mambubuang Nabi ka ateh, tibo di ateh, tibo di langik nan partamo, mancaliak Nabi Muhammad ka bawah. Kalam je dunia ko nampak dek di Nabi Muhammad. "Jibril, baa kok kalam je dunia tu, Jibril?" "Tu nan ibilih, Muhammad." "Baa tu Jibril, banyak bana ibilih?" "Seandainyo diagiahnyo dek Tuhan batubuah kasak ibilih ko Muhammad, ndak bisa kini ko dijatuahan tinggai ciek kini ko ka bumi, ndak ka sampai ka bumi doh. Takah tu banyak, banyak ibilih tu, Bapak Ibu. Ndak tibo Bapak Ibu ko ado nan takah duduak di kubua ibilih tu." Iyo kan? Iyo. Kalau batubuah kasak. Setelah tu tibo di langik nan partamo, nampak inyo Nabi Adam. Mancaliak Nabi Adam ka kanan, nyo bae galak. Mancaliak Nabi Adam sabalah kiri, nyo bae manangih. "Sia ko Jibril?" "Iko nan Adam Sabiullah Muhammad. Tahu nan di angin nan baseru, tahu nan ombak nan basabuang, tahu di kato nan basilang, tahu di kato sampai sarato irang dengan geniang. Ko nan Muhammad Sabiullah Muhammad. Baa ko mancaliak ka kanan galaknyo Jibril? Mancaliak ka kiri baa ko manangih, eh? Mancaliak ka kanan tu Muhammad, banyak nampak dinyo anak cucunyo masuak dalam sarugo galak, eh. Mancaliak sabalah kiri nampak dinyo manangih, banyak lo nampak dinyo anak cucunyo masuak ka dalam narako." Ko kalakuan Nabi Adam saketek tu langik nan partamo. Di langik nan partamo tu lah Bapak Ibu bertemu dengan ayam gadang. Ayam gadang ko, Bu, kukuaknyo rancak bunyinyo. Ah, bunyi kukuaknyo ko, "Al-Malikul Quddus, Al-Malikul Quddus, Al-Malikul Quddus." Mako jagolah ayam di seluruh dunia ko, Bu. Lai ado Bapak Ibu punyo ayam? Lai. Tu makonyo ayam tu dak pernah lupo jago subuah. Sabab tukang jagonyo ado di ateh. Nan acok lupo jago subuah urang punyo ayam. Tu acok lupo jago subuah tu, Pak. Tapi sayangnyo ayam ko Bapak Ibu jago subuah lai rajin, tapi sumbayang subuah dak ajannyo doh. Eh, Bu. Setelah tu naiak Nabi Muhammad ka ateh, tibo di langik nan kaduo, basobok kini ko jo Isa jo Yahya, kamanakan jo mamak, naiak ka langik nan katigo, basobok jo Nabi Yusuf, nabi nan paliang tampan, naiak ka langik nan kaampek, basobok jo Nabi Idris, yaitunyo cahayo mukonyo ko sampai ka langik nan katujuah, Bu, dek rajin baribadah malam. Naiak nan kalimo, naiak langik nan kalimo, basobok jo Nabi Harun, naiak langik nan kaanam, basobok jo Nabi Musa, naiak ka langik nan katujuah, basobok jo Nabi Ibrahim. Tibo di langik nan katujuah, tibo Nabi Muhammad di Sidratil Muntaha. Ha, dikecek malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad lai Bapak Ibu. "Ambo mairiakan sainggo iko, angkau ka ateh saorang sajo. Andak tamui Tuhan yang Aso, apo parintah tarimo sajo." Langik nan tujuah inyo lalui, banyak batamu jo nabi-nabi. Di Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibril kapado Nabi. Ah, kato Jibril, "Ambo maantakan sainggo iko, angkau ka ateh saorang sajo. Andak tamui Tuhan yang Aso, apo parintah tarimo sajo." Ambo maanta sampai Sidratil Muntaha, nyo Muhammad. Di sikolah nampak di Nabi Muhammad wujud asli malaikat Jibril, Pak. Biasonyo malaikat Jibril ko manyamar sabagai urang nyo, Pak, ka dunia ko. Jadi Nabi Muhammad tibo di Sidratil Muntaha, mangko nampak dinyo wujud asli malaikat Jibril ko. Iyo gadang nampak dinyo, Pak. Ndak bisa lo basabuik barang gadang nyo. Ah, setelah tu, ambo sampai siko maanta nyo Muhammad, tahu lai ko kateh. Diguluangnyo lah Nabi Muhammad ko tadi di awan putiah. Tibo di Rafraf, Mustawa Rahman, Aras, Kursi, Luh, Kalam, terakhir Hadratil Qudusiyah. Tasungkuah Nabi dalam keadaan sujud, ah, kato Allah Subhanahu wa Taala, "Irfa' ra'saka ya Muhammad, angkek kapalo engkau ya Muhammad." Diangkeknyo di Nabi kapalonyo, mulai Nabi mambaco At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Dijaweknyo dek Allah Subhanahu wa Taala, "Assalamualaikum alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Tamanuang lai Nabi Muhammad. Baa tamanuang kau Muhammad? Untuak umaik ambo mah Tuhan, disambuangnyo dek Tuhan baliak. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Dijawabnyo dek Nabi Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah. Langsuang asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kato Tuhan. Langsuang para malaikat manjawab di sakuliliang aras, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dapek di Nabi titel Habibullah, kekasih Allah. Setelah tu Nabi Muhammad dapek perintah wajib sumbayang 50 kali sumbayang, 50 wakatu. Akhirnyo tibo di langik nan kaanam, kecek Musa, mintak kateh baliak Muhammad, dak taruih umaik angkau tu, tu. Umaik angkau kini ko ketek-keteknyo, kok 50 wakatu sumbayang sahari samalam, bilo umaik angkau pi baralek gai? Bilo umaik angkau pi ka pasa gai? Bilo umaik angkau kini ko ka karajo gai? Bilo umaik angkau ka bagunjiang gai? Ha, mintak baliak. Sampai sambilan kali Nabi Muhammad mamintak tu, mangko tahiyatul dalam sumbayang tu sambilan kali. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Subuah bara kali tahiyatul? Sakali. Zuhur bara kali? Duo. Nah, sumbayang asa bara kali tahiyatul awak? Duo, lah bara tu? Limo. Sumbayang magarib? Duo, lah tujuah. Tambah sumbayang isya bara kali lo tahiyatul awak? Duo kali. Tu mangkonyo tahiyatul dalam sumbayang tu sambilan kali sahari samalam. Sabab Nabi Muhammad mamintak kurang limo. Satiok mintak kurang, kurang limo. Satiok mintak kurang, kurang limo. Satiok mintak kurang, kurang limo. Tu mangko manjadi sumbayang limo wakatu. Kalau urang kini dicukuiknyo mamintak 10 kali. Andak satu-satu aja sumbayang lah. Yo kan dicukuiknyo mintak kateh 10 kali tu, Pak. Nabi Muhammad sambilan kali mintak, urang kini insya Allah dicukuiknyo 10 kali mamintak kateh. Andak satu-satu sumbayang lai. Setelah tu lah dapek sumbayang limo wakatu, baliak Nabi Muhammad tibo di langik nan kaanam, a nan kecek Nabi Musa, dak talok dengan umaik kau tu Muhammad, mintak kurang baliak. Oh, ndak bisa doh lah, Pak Musa. Kok ambo mintak sakali lai ka Tuhan, wah, tu mampu umaik ambo lah. Lah taruih Nabi ka hadrat Tuhan, 50 wakatu Tuhan wajibkan, diacok mintak manjadi ringan, limo wakatu manjadi baban. Iyo, Bu? Setelah itu lah, baliak Nabi ka bawah. Baliak Nabi ka bawah dah. Baliak Nabi ka bawah, baru, yaitunyo Nabi Muhammad tibo di nagari Makkah, cahayo matohari lah tarang binarang. Lah sudah sandiri awak tu, Bapak Ibu. Iyolah, baliak Nabi tu yang ma tu, turun Nabi lah. Setelah tu, itulah hikmah Isra Mi'raj. Kesimpulannyo, sabalun kesimpulannyo buat ka kito, dek namonyo kito ka bulan mamasuki bulan Ramadan, dek ka manampuah bulan suci namonyo, nan ka kito sucikan tarutamo sakali hati dahulu. Kok tinggi nak ibadah awak, kok rancak bana kini ibadah awak, tapi hati bakarak. Ndak ado gunonyo tu doh, Bu. Cak bajalan jo, Pak, nah. Cak bajalan jo, Bu. Kok ado bapak ibu nan indak bakasapoan salamo ko, kalua lah bamaoh-maohan kini. Kok kadang-kadang lah tangah 2 tahun ndak bakasapoan. Kadang-kadang dah anak kecek kawan tu, awak lah mamutiah tulang awak, bisuak dalam kubua tu ndak ka awak maoh-maohan jo tu je. Antah dandam ka sumaik a bana tu, Bapak Ibu. Ha, jadi ibu-ibu, sabalum awak kini manampuah bulan suci, a nan ka kito sucikan, Bapak Ibu? Hati awak. Tolong jalin hablum minan nas wa hablum minallah. Yo, Bu, itulah nan dapek ambo sampaikan dahulu tu, Bapak Ibu. Talabiah takurang ambo minta maaf. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh nyiakkan karangkiang, ampo tinggakan di balerong. Salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo, Bapak Ibu, tolong baoklah pulang. Tapi kalau buruak panyampaian ambo, Bapak Ibu, atau kaji nan ambo sampaikan, tolong campakan capek. Baa caro manyampaknyo, Tuanku? Beko tibo di rumah, awak pai ka balakang rumah, gali lubang ciek. Campakan nan buruak tu ka dalam lubang tu. Setelah tu tutuik baliak. Ngku, alah campak nan buruak tu, Ngku, masih ado juo kini ko nan buruak tu, Ngku, baa caro manyampaknyo lai, Ngku? Batunjuakan ciek lai caro manyampaknyo. Pai ka balakang rumah tadi, pagadang lubang tu saketek lai. Jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu. Insya Allah, hilang sahilang-hilangnyo tu, Bapak Ibu, nan bana datang daripado Allah, nan salah datang dari ambo sandiri. Semoga bermanfaat kaji yang ambo sampaikan, terlebih utama bagi ambo, Bapak Ibu, dan bagi kito nan pandanga. Yo, Bapak Ibu, jadi ambo minta maaf, mohon doa juo, Bapak Ibu. Insya Allah, ambo pado kini malam babaliak-baliak ka Pariaman. Dek awak mandoakan ambo salamaik, indak juo? Kito doakan ambo baliak, yo, kini pulang ka Pariaman samo tuangku-tuangku nan ambo bao kamari, Pak. Kito doa naiak dulu, salamaik ambo sampai ka Pariaman. Tunggu-tunggu, ndak ado kendala, ndak ado halangan yang menghadang. Semoga terjalin pulo andaknyo tali silaturahmi kito, baiak dari dunia maupun nanti di kampuang akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nasrun minallahi wa fathun qarib, wa basyiril mu'minin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.